Aduh. Paman Kumijelpus Hyang Topémbak. Matemahan. Matemahan, iya, iya. Mapan tinutus dening sira Hyang Tri Semayu. Oh, tias mrikanang madya pada. Om, Om, Hyang Prabu Wisésa Inamati. Mapan sira Hyang Durga ingani. Angrogeda marikanang madya pada. Mawas, mawas. Oh, sira Hyang Topémbak. Waduh. Iya, Hyang Topémbak. Hei! Oh, gitu. Réncang-réncangku prasantingan. Luh nak atang ya begitu. Tuturi lampah sira Hyang Topémbak. Tangiana. Oh, tangia jauh kangkung itu. Tuturi lampah, tuturi lampah. Yep. Hep. Duh, kéto. Ira Hyang Iswara, matemahan telék kita prasamiya. Luh enak atang ya kita prasamiya, Bang. Atang ya telék prasamiya. Tangia, tangia, tangia. Wah, enak subur lampah Ida Yayati. Mojok pada karang Hyang Durga Gatwan. Wah. Maka Ida Yayati, Hyang Brahma Maha Topeng. Tumojok marikanang Hyang Durga Gatwan. Mapan sia Hyang Durga. Wanggo gede marikanang madu. Opan riwus lebar yogan sia Hyang Durga. Mangga. Wipraya tumedun marwonten kanang pancaka semusanda. Laksana mijil. Sawat ning wawang kabangan rupan. Wan leng pertiwi muang akas. Wang langsung. Ana nikana ngaji sampurna. Wah, gila, gila, gila. Wah, luwih kadi gunung. Hyang Brahma! Matemahan topéng bangkit. Wani kita prapta kéné. Wiprayang luas sirayang. Olah. Ngotan kasidan begitu. Sohananing pusaka déwata nama sama. Mapupuk marikanang jinanan pu sira Hyang Durga. Ngotoan kawedi pa kita. Wiprayang wat sira Hyang Durga. Menawa yan kita sayang maring urip ta. Wénak, pamulih apa kita? Ukup wakena kanang srenta. Wah! Iya, Hyang Durga. Iya, iya, teki sira. Hyang Prabu Mata Mahal topéng Pangdana. Iya, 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 muja pada kanang dana. Mapan! Hei! Mapan kita. Inutus dening sira Hyang Kala. Wah, mati-mati wong tanpa dosa. Anggo kene marikanang madya pada. Mangke sira Yai teki. Pamagot atur kesaktian. Akan yang apa ingat iko? Topéng buah. Ayu, tekita aku yang wejar lawan ulun. Menawa yang kita prawira, lah enak mangke togakan kawisayan tu. Swaksana. Wangis bara. Watemahan bareng sepak begitu. Mangaran Banas Pati Raja. Yukti Kalurukara rupane. Ngetuan te dumilah luir kadi sulep. Irung te luir kadi sumur balik. Siung te tajem luir. Luir kadi besu lesan wong. Wah, gelung te kita jani rebah. Dewa lewa. Ngotohan kewedi begitu. Saya sengit lawan ini. Kubuan. Kita mah kepada salahku juga. Enak pakai. Pamulih apa kita? Pamet ikan ganjaran. Swaksana. Panas mati raja. Oh, jelakan buta buti begitu. Walah. Ngotoan kesidoan begitu. Waya sengit lawan ini. Swaksana! Woi. Sat. Woi. Woi. Muga-muga. Nuan tuhu kita mawisésa. Nak mangké. Sogakan kawisayan. Hah? Wah. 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 Cuat! Cuat! Sang Hyang Darma. Mula gangsul sawang dalem. Sang Luir Teja. kepeng reged. Ngiring sapamargan dane makalingsir. Sane mapesengan. Sugra titiang. Dane mapesengan Ni Maya Welang. Dane makalingsir nglarang darma weci. Boya sios. Anelo, anestian rang jana. Dewa Ratu yan buat kapradnyanan tur maning kawisesan Ida. Tan ngandang malih raos. Dewa Ratu sangkaning kapradnyanan tur maning kawisesan Ida. Makueh madue sisia, sami sisianane bakti ring linggih dane. Dane makalingsir, taler pinaka sisian Ida Hyang Maha Guru, sugra titiang. Ida Walu Nateng Dirah. Napang da kanti kasep tangkil. Paling melah dane makalingsir aturin mawi. Jagi ring titiang mabebaosan. Ya Dewa Ratu. Inggih makalingsir. Kapidurus medal Palungguh Mekelé. Duaning sampun nunggang acala Ida Sang Pratangga Dipati. Durus medal Mekelé. Uli pangkajanira Nyi Maya Wilah tan ana sing sala. Uli sada kala wus karenga yata maka saturan bibi paliwaranira. Yah Déwa, Ratu inggih titiang, nah Ratu sampun rauh tangkil. Arepa sira Nyi Maya Wilah pipraya medal enjing agendu rasa kelawan sira. Durus, durus medal Mekelé, niki titiang sampun sayaga. Binawe. Waluhang ikang sarira. Kampuh bebayan Bhatara Sapuk Gringsing Pancak. Wah, Om Bibi paliwara nini. Yah, Déwa, Ratu inggih titiang, mekala lingsir. Aja, aja, aja kita nunan prayatna anyanggra ri sapamijil maka tuanta nini. Déwa Ratu duh kapan titiang purun tuna yatna nyanggra ri sapamedal mekala. Nini. Titiang mekala. Umawas-awas sira maka tuanta ri kanan kanang wisma nini. Durus, durus maca cingak mekala, cingak puniki. Kaluihan jagate. Antuyan kueh ikanang wateking taru lata muang puspa ing kena nini. Sayuwakti, makueh mriki entik-entik taru sane ageng punika taler sekar sane nedeng kembang mekala. Rikalanian sedeng nemang kembang ikanang puspa, antianang awe iata kaluihan ikanang wisman sira Nyi Maya Wilah. Punika sampun sekar sane nedeng kembang punika sane ngawin asri kawentenan jagate. Kueh suara grot keriting kayu masal. Ini. Titiang mekala. Pun men yen mengkene ri sapamijil maka tuanta sira Nyi Maya Wilah kang kadiang paran katon tekap den nini. Dewa Ratu Angun, sayuwakti titiang nganten ri sapamedal mekala lingsir. Yan diangun iki kawentenannyane waluya sakadi Sang Hyang Bairawi ane nargamayang titiang mekala. Siapa nini? Sang Hyang Bairawi. Nini. Titiang mekala. Aja, aja, aja kita muji, muji nini. Boya ja titiang mamuji. Wantah asapunika kawentenannyane mekala. Menawa ta mabener luir saturan ta. Nggih, punapi? Yen mengkene siapa wani lumiat lawan Nyi Maya Wilah nini? Sira sane purun. Nenten wenten sane purun mekala. Sananikanang pertak janda manusa kabeh, tan ana wani lumiat nungkul lawan sira Maya Wilah. Sayuwakti mekala sami riki pertak janda, nenten wenten purun ring linggih mekala, sami bakti mekala. Apa sawitnyan samangkana nini? Napi punika sane mawinan? Tan ana len ri sampunian pacat sira rami mimi. Anglakonaken maka ajah-ajah sira Sang Maha Guru Muni Purwa. Sane mawinan kadi asapunika boya sios. Duaning Palungguh Ratu sampun prasida nincap punika ajah-ajah Ida Hyang Maha Guru sugra titiang Ida Walu Nateng Dirah. Paka panugrahan sira Sri Walu Nateng Tirah. Aji pangiwa sakti angawé sidi mandi marikanang anta werdaya. Ajah-ajahnya punika boya sios Darma Weci né makelé, leluh anak Diana Ranjana. Punika kawisésan makelé. Pamukya Aji Cakra Geni Wisésa ana marikanang jenanang ingsun, pangawé rep sirep ikanang sasisining buana. Aji Cakra Geni Wisésa punika sané mawinan rep sirep sami ring petak jana makelé. Nini. Iya. Ngadeg-ngadeg bukit adan kawingkinga. Durus, banggiang titiang ngiring saking untat. Ya, wah, wijah, wijah, pusil. Luwih Parwati lumah. Sang Sujana. Wagih. Déwa Ratu Agung. Oh, aja mangedoh, aja mangedoh né. Oh, iya, jadi dianggo. Inggih mekala lingsir. Sakadi sema mekala medal, katangkil antuk titiang, sané mangkin napi sané pacang bawos, durus telin titiang pawecana mekala. Titiang mekala. Mabener luir satur anta atetanya satepung pinarayuta tan ana sing sala. Madaging kadi pawecanan mekala. Wantian yén mangkéné luir kasirating tirta amerta ri tuah sira rami. Déwa Ratu, matambah-tambah nédang kayun mekala. Punapi ja sakadi kasirating tirta sanjiwani? Piata tan ana lén sawitnyan. Ana sira rami mémé jumeneng marikanang jagat ketepeng reges nini. Sané ngawinang asapunika boya sios, duaning mekala lingsir wénten mangkin riki. Ring wewidangan jagat ketepeng reges. Maka panepi siringing ikanang désa Tirah, Tirah. Niki sampun maka panepi siring jagat Tirah. Wang ri sampun kanan sira rami mémé. Kuéh anué ikanang wateking sisia sayung nini. Déwa Ratu, sangkaning kapradnyanan tur maning kawisésan mekala lingsir makuéh riki mekala madué sisia. Kabéh ikanang janapada. Aminta ajah-ajah, pangiwa sakti, pangéger, panengen, yata muang ikanang kekebalan lawan sira rami. Sami pratajana para sisia, nunas ajah-ajah sari-sarining sastra ring mekala lingsir. Iya, angawé yata wibuh ing wibuh marikanang anta wardaya. Déwa Ratu punika sané mawi matambah-tambah ledang mekala. Wagi. Luwih kabinawa. Beli. Titiang makelo. Ori sampun agenu rasa mangkana sira rami milawan kita. Disampun mangkin titiang prasida, mangkin tangkil ring palungguh makelo. Uminget sira rami kang wicara nguni purwa nini. Eling makala lingsir indik duka sané sampun lintang indik napi punika. Tan ana lén ri kasor, pralaya, pejah sira Sang Maha Guru, Walunata marikanang ranang. Déwa Ratu, sané éling nyen makala boya sios, punika kasor Ida Hyang Maha Guru, Ida Walunata Dira. Tan ana lén sawitnyanaya sandi wiwékan sira Prabu aning Kediri Diraja. Sané mawinan kasor Ida Hyang Maha Guru, duaning naya sandi Prabu ring jagat Kediri. Uri pirang dina lawas sira abdin sira rami mémé, piprayang walesaken lamakana kasidan naur kaul lawan sira Hyang Maha Guru. Nika sampun mekel, kayun mekel sané mangkin jagi ngwalesin punika. Nanging marma marikanang anta werdaya niki. Punika dados sungsut, napi? Mapananing jagat Kediri Diraja. Nggih. Ana anel-anel kang sinengeh dedukun, yata ngelaraken ikanang panengen mautama ing sana. Nika ring jagat Kediri wénten dukun sané ngelar panengen punika. Maka dedukun ikanang puri, yata mat ngaran sira I Gori Tala. I Gori Tala punika wastan dukun sané mawisésa rika ring jagat Kediri. Menawa yan mangké mémé angawé krugena, alah déné sira maka dedukun niki. Oh, sampun, sané mangkin punapi antuk? Uminget. Uri pirang sasih sampun mémé yata angéka naya. Yata mapisuna sira I Gori Tala. Nah, sampun kudang sasih. Disubané ada panjak Kediriné, paha patih Kediriné ketemu tekéning mémé di sajeroning margi. Mémé suba misunang. Orang mémé I Gori Tala ngalih seraya kanti. Bakal dot ngaé uwuga ditu di jagat Kediri. Kéngkén ia nyusup bin besik orang mémé I Gori Tala dot bakal medem. Yéné suba kanti aur satua kasatua uli panjak maha patih sinah I Gori Tala bakal kararung uli jagat Kediri Diraja. Yén suba matilar I Gori Tala, dangan ban mémé pralaya ikanang Kediri Diraja. Nah, nika sampun mekala dangan. Mangkin punapi? Lan jalan antoseng. Mirip sing makelo bin naya sandin méméné, pisunan méméné bakal nyusup kemu ka jagat Kediri Diraja. Sampun nénten sué malih mekala. Lan antoseng kéngkén ja panadiné. Ring mangkin kantos. Yén suba mémé bakal ngaé pisuna, sing ada mangan engkén munyi, sing ada mangan engkén celantik lidah, batik layang. Kok sampun mekala. Sidi ngucap mémé nyusup rug jagat Kediri Diraja. Kok sampun. Udah mrasidang. jeg nampi bersih, Nyai. Lan pada antos. Nggih, nggih. Kénkén ia kal penadinné minakadi nayan méméné. Mangkin sampun jantos. Sing ngiring meken. Wagit. Wanya kanya puja putra dirang satu. Kala rupa mangan kunapa? Ari lampah sira Ki Korisala natanan lén. Ari us sah marweteni kanang Kediri Raja. Wit lian tanan lén. Apariata tinuduh dening wateking parajana. Angga wikas mala marudikanang ratu. Iya demikian. Waduh. Rumak sing luput ing payuk. Yen setantanan purun. Wih, kawih haluk. Matemahan mertu maling aduh. Titiang, Ratu. Kéweh ban bapa nyatuang. Napi sané kéweh kayun Palungguh Ratu mamidartayang puniki? Mula ja raos anaké tua-tua. Jelé melahé suka dukané sing ja ngidang kal masah di gumi. Tan mrasidang masahang suka duka, pawinan punika nak bekel i manusa, ten kénten, Ratu. Liang suka domba ya maan ada dadi tetukun, dadi balian né kangguang di Puri Kediri. Sayuwakti, Ratu. Titiang taler dadi parek Palungguh Ratu. Polih tretes-tretes cara kénten pacor masasak batu. Liang sing idang nulungin watekin nyama brayane, ngemang ya loloh, ngemang ya boreh. Pang nyak ya seger kanti bapa kawalahan, bapa alih keben gelem, ulian nulungin nyama. Untungné Palungguh Ratu tan masuk UGD. Apa? Oreh makejang bakat bang nyama, loloh makejang bakat bang nyama, anggon padidi sing ada. Nah, patut punika sakadi sesenggah dagang tiuk ke pandé mabiasa tan madué. Itu yén satuang kuat liangé maluan dugas ada ditu kanggo di bumi Kediri. Yén punika kan wantah liang manten midartayang Palungguh Ratu né mangkin sané ngawinang sungsut kayun Palungguh Ratu napi. Ngalih kang kalih sengara. Ané kayun Palungguh Ratu wénten sané kabaos alit gumi kalih sengara. Isunané makmurti. Ring alit gumi kalih sengara, pisuna sané ngrangsa. Momoné manguasa. Di samping pisuna momo angkara murka ring awak ya i manusa suba mecela. Magarang ngalih tegal. Ulian kadasar pun momo angkara onyang nak magarang ngalih kursi. Ngalih tongos. Tongos né pang melah. Yakti arang. Ngawe punyak idep manah. Ngawe paling tumamurti ring jagat. Né, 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 né satuang bapa jana. Kasampatang baktin bapané uli puri Kediriné. Kadi rasa sing ngelah yasa, sing ngelah kirti bapa di puri Kediri. Yén monto déh pamargin Palungguh Ratu matulung kén panjak-panjak ditu di Kediri Raja. Kasengguh bapa lakar masatu maruang kalawanan. Terus kendi waluna tiang dirah ning awe wong bumi Kediri. Nika sané kadasar ban pisuna punika. Pisunang bapa, yén cara jani kal makongsi. Makongsi dong ya. Ngalih kanti tekén murid-murid waluna tiang dirah. Nika né mawéna. Apa mawéna kéto? Napi mawéna? Baliané sing timpaleng tekén madan ungkit, sising majalan tuna kaya kéto pangrasané tawang. Né berarti persaingan tidak sehat puniki ya, Ratu. Nyén kadén abortoné. Né sing kekeneh angkala bapa kepaé. Yén kénten untuk wicara berarti ning pisunang punika balian kudu punika, Ratu. Né sing tampi bapa pang tawang pantening. Napi punika? Yasan bapané tanpa aji di padas di bumi Kediri. Dong sayuwakti, Ratu. Mangan titiang, Ratu. Yén punika teh pamargin Palungguh Ratu. Ya rawan tiang cara mangkin penasehat Ratu nika. Nah. Jak kénten parilaksanaan adi puri ring inggih Palungguh Ratu. Kénkén yén bena man, apa adan man wicara kekéto kénkén rasan bena né. Pejak pastika nika cara keni silit asané keneh nika, Ratu. Luur. Nggih. Antian mubara Para wénten ikanang, wénten ikanang. Mangkin punapi yén sakadi Sugra titiang Ratu. Yén sakadi titiang néwék té puniki, yén sampun buka yis keneh puniki, kapitunang irika ring Kediri, Diraja. Yén cara tiang néwék, jeg walik Ratu. Matatu ulian senjata nang idak penerasan. Jeg ngadil ya cara tiang ngubad. Nggih. Tatu nu idang ngubad. Kéwala matatu ulian raos. Atiné nemek sing idang ban bapa lakar nengsap. Patut, Ratu. Yén sing idang bapa lakar mapulih-pulih san. Sepalan bapa orang lakar ngalih seraya kanti tekéning murid Ni Walu Nateng sing perlu didian bapa ngidang lakar ngubah Kediri. Patut punika yén suba cara di lemah kadung belus punika Ratu, jeg celep punika di tukadé. Ini tak jadi dah. Tapi Tapi jaman bapa didian. Nggih. Kéwala ulian kabisan lan jani matetulung di sira di tepining apa adané alas kira. Nyén dia nak gelem tulungan, kameleng masih ngalih né madan apa adané sawitra. Patut. Manipan yén suba ada pana maya galah. Ditu aluh ban lakar ngidih tulung kan dia mareng lakar jak makebung. Nggih, yén mungguing sakadi sapunika té pawecanan Paul Ratu. Terus, nggih, jadi, ampun. Nang lepdek. Yén sing pelih ben madan tepining alas keteker. Yén dini pidan bapa ngalih apa adan entik-entik anggon serana lakar ngayan madan ubad-ubad. Puniki nika maos menepining siring alas ketepeng lagi. Liu dini ada entik-entik maguna. Ada masih di tepining samudra. Patut. Man masih nuduk-nuduk apa? Yén ring di samudra punika akéh anggon serana, dadi anggon ubad, dadi anggon cetik, to. Wénten serana. Wah, cetik ngringsing wayang. Isin pasih manggo. Cetik sigal mangsi. Kagén cekara. Masih ulian pasih, lani anggon jadi kuduang-kuduang. Né ubad anggon gula, bédané serana usia cetik, lo lamun mesti sing, sing, lo. Mungkin kan? Ya. Nggih, terus, terus, terus. Sira ya nika. Ayo nak jerawat. Sira ya nika, Ratu, wénten nak istri punika sané niki. Nggih, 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 tulung, lan tulung, ya. Nggih, nggih, terus, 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 terus. Ya. Bibi, lan pada lumaksana lumiat di kanan. Désan Mémé Asri, pepayoné luar. Sampun. Ten duweg tiang puniki nyaga. Patut lestariang asan maka manut Tri Hita Karana. Nika sampun pawongan palemahan parah ya. Lan selek widas. Nika né jenik nika taén asané tepuk tiang nika. Tepuk tiang. Iya. Iya, beli. Wah, coblong matimpal jak juk adi. Adi cang tumbén tepuk beli, Mama. Tumbén tepuk tiang beli. Kadén nak kal lega-lega tilah nyenik-nyenik ke mat. Saya ada lén kéto beli. Tawang. Né ortang kén janapada luwih mautama dedukun di Kediri. Niki. Niki beli, beli. Duh, apa? Yén sing kelih ban asa-asa tawang masih. Né mula kawawa di alas patepén rejés. Niki, oh, né nyisiang sakti. Ah, orang-orang. Ayo wilah tawang. Né. Tumbén ada tamiu mautama nyi sing dadi nyén amah. Bukan dados. Sekondén mémé matur nyamat sara. Pang nyai nawang. Yén nyai ada di ketepeng reges, timpal nyi apa? Tapi Soroh beburon, bojog. Bojog ampun timpal tiang niki. Maling sing nyaman-nyaman nyi soroh tani, tani kelem. Sampun. Né di pasih benega tani kelem masih. Nang tolih. Dané pamucuk minakadi dedukuné ditu di jagat Kediri. Pok mémé sing bani. Kabéh pon wateking para patih, mantra, mantri, punggawa, benesa, kéto ning abih nyi coroh beburon. Aduh, sampun. Kan purun titiang kadi puniki tamiu. Nang tolih nyi uli busana. Wih. Petitis soroh mirah. Mirah Windusara, mirah Jaga Satru, kecubung pah coroh né luwih-luwih. Luwih nika riki, riki wénten, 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 wénten riki. Gelangé uli putih, uli ijo né mautama. Aé, mboten aja. Niki uli masih sanduk titiang tuh. Uli apa? Uli ijo kadén. Ah, kang. Yén lektekeng minakadi di jeron dané dedukuné kadi rasa satus selaé ada pipil kudang kecoreng tuh niki. Nika sampun. Raka, titiang kena pun raos natuané. Napi maksud né puniki? Wong impek lén liat kawan. Kéngkén impek liat puniki. Saja. Tugas studi puri sango saja. Yén di alas nyén timpal macan. Macan. Saja. Macan pengabih. Cara macan apa ora? Kang Ratu cara macan. Macané jani tawang déwa. Sing macaling. Tawang, Man. Né, dané macan ombong, jani. Mangkin, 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 mangkin dumun. Mirah tawang. Pidan ora mirah Windusara. Mangkin mirah banyu tawang. Banyu kuak pén banyuné. Gelang uli, ai, uli. Sing nu bapa magelang uli. Dan benang tukel lembeng. Kéto sesibeng sesek, pasranten bagian bapun ulian ketundung uli. Né benang walek ada. Wah, keras walek-walek kene puniki. Mangkin, mangkin, mangkin dumun. Beli, beli Gori Tala, sampun nyalit arsa, minakadi atur titiang magonjang sareng wang. Saja to beli, do nyén beli salah tampi. Yén puniki titiang minakadi wénten di ketepeng reges, bangga miragi minakadi gatra janapadané beli kasumbung drika ring jagat Kediri Raya. Titiang bangga pisan. Kénkén ja bangga tiang ada tamiu kéné. Ko mai. Mawinan bangga titiang, satmaka titiang sareng nyareng beli drika dumugi sida nglantur wibuh sakadi mangkin. Bilih-bilih prasida nedunang titiang tani kéné ka jagat ketepeng reges, aduh ampun. Ari mangkana Sudarsa. Aduh. Adi Maya Wilah dong raos kéto. Yén I Déwa ngraos kéto satmaka nyanget-nyangetang nués-nués keneh tiangé kulit anu. Nyoman masih kéto, pas lebihan pun maan ngraos. Jak meyes keneh beli masih. Mawinan beli ada kalapu-lapu. Teked dini ngurang-ngurang lampah siulian. Pisuna ning ugut, pisuna ning ugut. Mangkin, mangkin dumun, mangkin. Puniki beli rauh puniki nénten ja gumanti wancang masesanjan jagat ketepeng reges nénten. Sing. Ngoyong malu beli, beli sing jakar melayu. Dados maos sing kalapu-lapu, sapunapi wicarané. Béh, tuh pariangan titiang. Manyoman néné jak ulah-ulah masesimbing. Sing tawang man pajalan beli lantas. Kasampatan pinak sing kang sing ja ada nu nyek-nyekan beli di Kediri. Wireh beli kesengoh. Pisuna né suba ada di gumi Kediri. Beli sengoh nglakar ngaé wong gumi Kediri né. Wireh ora beli masawidra. Masraya kanti tekening sisian-sisiané Walunah Teng Tirah. Oh, punika, Mas. Nak ora makungsi Betaran Nyoman, ya Betaran beli. Waduh. Mangkin, mangkin dumun. Puniki wénten nak mapisunayang kawéntenan beli pinaka dedukun rika. Beneh, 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 raos. Pariangan titiang menawi wénten nak marasa tan tumpu, marasa menawi wénten nak tan cocok, beli kawawu rika ring jagat. Beneh. Sira ya nak né ngaé pisuna niki. Né, wis sing kena, wis beli nyén kadén. Nyén kadén ngaé nang beli pisuna angkalin nemoning wicara carcan. Kéwala kéné. Pisuna bang beli, beli nampi pisunané to. Kéwala yén sing beli maan ngwalesang. Tekéning nyampatang nyek-nyekan beliné, watekin para patih kéto masih Prabu Kediriné. Mirib sing pariangan tekén yasan baktin beli, beli dot lakar nguugan gumi Kediriné. Bibih, yayat niki beli kantos katunung, kantos kabayang-bayang, kasampatang tiang nih. Kadi rasa tanpa aji yasan. Yén asapunika titiang pariangan titiang asapunapi mangkin. Aduh! Yén saja kéto Déwa Pariangan tekéning wicarané né temuang beli. Beli dot lakar masraya kanti pasajang beli jani. Lakar ngidih kanti tekén Déwa. Lan barengan beli lakar nguugan gumi Kediri Rajané. Tapi nguugan gumi Kediri Rajané. Pang sepalan. Yén uli di kawisésan, uli di kapangiwan, I Déwa serah beli. Yén uli dini madan apa adané wisia, seroteng cetik, serana bang beli. Nang bilih-bilih kayun-kayun dumun. Jati sampun pun pasti. Jak pulang besek kenah beliné. Yén sing idang beli ngwalesan, lakar nunang watekan para patih, ning mayang-mayang beli sing suka. Yén kadi asapunika pangarta duéné, banggiang titiang pinaka seraya kanti metoh pati ring singgih. Man jani ruang. Iya kéné. Sakondené lakar magegebug kema ka gumi Kediri wiréh. Makejang andel-andel watek Kediriné saja katong-katong lan cepuk jani kabisané. Pang maciri. Wah, sira Kaka Goritala. Yan samangkana luir sadnyaning ngandika, énak mangké cepukaken ikanang. Yata gegelaran sira Goritala kelawan sira Maya. Ngiring mangkin cepuk. Yan mangkana sigra-sigra pada amet ikanang lungguh ngandika. Énak pada lumaksana marikanang. Kériang, Mang, kériang. Ah, mungkin ja Nyai maan melajah. Cepuk jani majalan. Parem, parem. Lan pada gelareng maka kasidian, maka kawisésan. Yot mulian mangkana sigra. Aja mangedoh, aja mangedoh Kaka sira Goritala. Natan wikang yaya iki. Saja melén. Saja melén. Yén suba nak maraga mawisésa macepuk. Yén nadak karo makliang. Melén rasane. Luir sira Hyang Purusa Perang Danda. Pangelaraken ikanang kau. Nambek, nambek. Aja mangedoh, aja mangedoh. Lén, lén kasuk ya bumi, Man. Lén, kok ngrasa, Bli? Oh. Kok cepuk nglantas. Oh, danot. Segera, segera. Luhur sira Hyang Ludra Kala Durga Kala. Pada suci laksana maka yayin tur. Sregep kenang peranti pat. Akurah, akurah aja, Mas. Bangun, Bima. Ya, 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 bangun kamu, ya, ya. Anak. Potong tepuk, tepuk, Nyai. Api, bos, leng. Luir kaminangu katon dening sira kakanda. Lila, lila rituas maka yayin ten. Déwa Ratu kengin yang ngiring. Ayo, Mas, buka raos kayaknya, Mas. Enak banget. Kadius kelen, Mas. Oh, kadius. Jok teka ling ijo kadén panes mara. Jani raga ngiring nak sakti nak mawisésa. Jén, binatang. Kadius binatang batu. Cihnang, cihnang, masih mana mungkin Nyai man melajah. Jani bacihnang, tak jadi ratu. Aduh. Waduh, Mas, gedéan apa ya, Mas? Dina pecepuk né tutulih Nyai. Oh, bos. Wah. Ayo lali. Kowe ngalang bapa uyang-uyang. Wes gacang langsuk-langsuk ngeratu. Kok mawene 35, ya. Maka, uli sampun niang pada nglarakan ikanang kawisésan. Rumaksa sampun kagamel ikanang jagat Kediri Diraja cekap yayi. Pura titiang ngojang mekawin. Di Tuban jani raga macepuk maledang-ledang. Mangke lamakana kasidan pralaya ikanang Kediri. Enak menawa ana srana katiba lawan yayi. Menawa kita anuwe srana mau sapa? Lamakana kasidan, yata muncalaken wisya marikanang jagat. Yai, maya wilah jenek itu. Kene beli ngelah winaya, ngelah tani. Disubane suud nitiang ane madan kawisesan. Marasa andel anak beli. Jani lah winaya. Lan pada meseh rupa. Beli, Igori Tala lakar masih rupa dadi paksi agung. I Déwa yén ngidang pangidang I Déwa macelep ka sajeroning puri Kediriné, Déwa masih rupa. Menadi wong istri pawes. Jani Betara Nyoman masih rupa dadi nak gedé. Jani Betaran beli dadi pasti. Yan samangkana luir sadnyan sira kaka. Tan wikang sira maya wilah kéwala. Risampun yan mateman wong listuayu. Menawa ana sarana wisa pinaka sedana. Risampun dados. Né, disubani Déwa masih rupa menadi wong pawesti listuayu. Lilakar ngemang sarana ané marupa amerta wiréh bumi Kediriné kapanesan. Dot ilakar mapakayu bumi. Nyaru Déwa dadi watekin bidadari, utusan Ida Betara Indra. Lakar ngatur angan madan Tirta Amerta né pang kijang tekén watek para panjak para patih makejang. Kéwala Tirta Amerta né tusing jadma lén wisia ané marupa I Cetik Sigar Mangsi macepuh kelawan I Cetik Gringsing Wayang. Yén né suba kijang tekéning panjaké, kéto masih watekan para patihé, da jeg ngitungan jam, menit mati makejang. Parasta. Cetik enak cetik berani. Wah, yan kapinandi jadi, tiba kekanang wisa, lamakana. Abi, panulu mekas panulu. Sira bibi di paraya ngamet kanang amerta. Wah. Titiang malih jebos punika ngambil sarana. Yayan mangkana tontonakana mangké sira kuduri jalo. Di paraya mesiah lupa. Yan samangkana lah, enak. Boleh, waduh. Boleh. Betaran beli ka mesiah jani. Tadi guru. Iri dia. Om jala di kanang pucuk batu. Saksa dia. Wah. Anu demen sila. Maya, adi. Lah, enak homo kaka lumumun, lumucuk parikanang Kediri. Yayin topi praya adi kuning lapang. Sampun kadi sapunika, durus, durus. Oh, ya, mau sira. Waduh, lemari sumipur parikanan. Waduh. Apa satuan mémé lah? Sing ada ketelun pengudut pisunan. Ulian pisuna boli kala nyak seraya kami. Nika sampun sané kapian. Dadi antosan. Mémé bakal bingung dadi wong wis tuan. Ya, titiang ngantos niki. Bocah cagar nggih, ya. Wah, cagar, cagar. Titiang percaya. Jani sing nggih, bunyi. Bang. Yakno, yakno. Ulika sira Nyi Maya Wilah, pangelaraken kerang aji tugas tegal, panjang mangan. Polis Tuayu Lur Surat. Déwa Ratu Anom, titiang Ratu, yén diamu niki kelis. Udah sira paliwarané titiang Ratu. Ayu kita mang. Anget ri lampah ingsun. Boya ja titiang doh, ayo durus. Jangan tak sayur. Aduh, sira paliwarané. Ayua kita tundaning paring. Ingsun lebih praya lumar. Durus, durus, Ratu. Boya ja titiang tuna yatna. Titiang wantah sairing. Marasa pasa malijo di payangan. Puang tepuk suara marasa wapino penggayangan. Déwa Ratu Agung téh. Suka wirya paripurna. Waita panidéwék lamunan jani. Yéné mawinan apa ning ranah. Ari sesukati déwék. Ngabih kadilinge dani. Dani kriyana patih Ki Macan Gading. Yén baosan yén satuan. Kawiganan Ida. Ngabih kadilinge Ida Sang Prabu. Pamekas dini di jagat Kediri Raja. Kadi rasa sing ada nyidang nyamin pada. Ngesawang. Teng, teng, kulit di bodol, matengah kulit tujang tujor ring jeruju. Gariwat garobot karucing kuang kuing anak gila kadiati anak gila simpen. Ning udiang kedidian dini ngemel-mel. Dut! Kal talo rain beli herian. Oh. Dut! Inggih. Bangun di banci nih, bangun di banci nih. Nah, adeng-adeng. Herian. Sabda betul, sabda betul. Wéh. Hah? Di muka ngoyong ajak ngigel duri ngoyong. Ci lah, kalah kan ci di muka. Oh, gitu, nah. Iya. Pisan bekel urip. Wih, buah pemisah, pelajar, lalu dari mulut, tuh, kalau kata itu, dari kampung. Pang sing pocol muruk ibi ka peteng. Uling 3 bulan mamuruk tekan wong ni. Macam-macam lagi ngetes gitu. Sing ja ngetes, hah? Kéto pedo mangigel lah. Pedo mangigel. Kéngkén madan igel? Hah? Igel to iraga kéngkén, iraga masolah. Masolah. Matingkah iraga. Masolah matingkah to madan igel. Angga acara gedé cang marep. Dadi yatma dini di Majapada. Waduh, iraga malaksana melah, malaksana luung. Laksana melah, laksana luung, né kéngkén madan? Tur nirmala. Oh, yén melah malaksana, madasar kena uli suci, suci. Apa madasar pun kena suci tur nirmala. Né dadi bantang melah malaksana. Nah. Nganut to madan sepat siku-siku Sang Hyang Agama. Ya. Ngudiang bisa iraga malaksana oyong malu. Hah? Ngudiang bisa iraga malaksana melah? Ané mawinan bisa apa? Mapan iraga idup di bumi, ya. Idup lantas di bumi dini jumadi. Bilih-bilih raos anggo dadi manusa. Dadi manusa né cén madan dadi manusa né kéngkén to? Manusa, kalau manusa apa dadi iraga malaksana melah, dadi ané madan manusa, tawang di bisa kéto. Dadi bisa kéto apa né mawinan cén né ngadanin? Mapan mungguh ring kecaping sastra. Mungguh di Sang Hyang Aji Sastra. Apa niken dadi wang utama juga ya. Apa nimitanian mangkana benang ya tumulung awak ya maring sangsara. Maka serana suba kena. Apa artinya itu? Apa artinya itu? Raga dadi manusa di bumi ini patut diraga malaksana melah. Patut melah malaksana. Mapan diraga kan nyidang nulung déwék raga padidi uling kasangsaran bumi. Apa dia kau? Raga né nyidang nulung raga padidi. Oh, dia kau. Apa né mawinan? Maka serana suba karma, perbuatan baik yang nulung. Perbuatan baik, perbuatan patut itu perusahaan berapa? Weh, saja menang ramai penonton. Wah. Ternyata atlet bangké ring kabupaten ini dia tekan ini kene. Cek tuh. Tuh perusahaan. Biji urus bangké. Semut-semut inang anak-anak sapi kepobongan nyebrang kali Bengawan Solo. Tiung bonang darah sumutin di gunung puluhan di purwo puluh pabrik pati-pati. Mati sarap pacang. Apa? Iya. Tumben ngigel dini, Not. Don gedang, don kepopok. Melinjo di payangan. Artiné, artiné, artiné. Bang cepok wara merasa bang bendo mekiayangan. Wah, ci mula jelema buang, ci né. Adi buang. Not, kéné bebecin panitia dini, Not. Adi yo. Lék-lék mangkalang melapang golep, eh. Hah? Sengal-sengal, lah sing ngigel, Not. Mé gedéné, Not. Apa tuh? Kalah né. Cén gedé. Tumbén cang, Not, punya gedang di aspal, ngerti, Not? Mon. Nah, adéng-adéngan. Adéng-adéngan. Jalani baci melincah lu. Jani ini mang kesempatan dini melincah. Au, ben mani ci melincah ini tabrak motor nasi. Jalan, Not. Mon tuh. Bang, selah sekan gong alih yéh, alih arak bolon, bolon. Oh, adi bolon alih yéh. Men. Bibih né alih yéh. Bibih né alih yéh. Oh. Ija lakono. Ke pasang, eh. Cur ke pasang, eh. Oh. Encah ya. Wah. Ke polo kalau ada lincah. Oh, gitu. Tawang ci bang ci kodong. Ah, beli sing, beli sonar langsung pesu, ya kan? Hah? Beli sonar ya langsung pesu, ya. Adi bani ci orang cang langsung pesu. Man kita tepuk cang biasa, nih. Amat mereka ci dong. Nah, di melincar ke kene gitu kan enak. Man nih, enggak lincar. Kemudian nih. Pang berang dek celeng. Hah? Maksud ci? Jenang beli jero celeng. Mokoh cang ada ci masalah. Ah, tanggal mata beli, bah, gede. Mata belum. Bungutnya cenik. Mata gede, bungut cenik. Dia onyang cacat ci nah. Pasangnya gede. Oh, hijau. Nah, dia ke hijau nih, nih. Bah, bah, nak encah. Panas sih, nah. Hah? Beli mau tepuk jenang beli jelek, mata gede, bungut cenik. Jelek jenang cange. Kalau pasang gede. Uling kija ci bani ada jenang cang jelek. Lo uling matan ya? Uling mata jelek. Betul jelek. Min. Bungut cenik. Bungut cenik. Pasangnya gede. Pasang cang gede. Oh. Cang matakon ke ci. Hah? Cek, cang matakon. Nah, takon aja pang liu banyak. Cang jelek. Oh. Ci bagus. Benar. Ci pengantin. Hah? Nah. Ci payu pesing. Nah, bocah lah. Mara ngelah nih karuan payu. Wadah, linang-linang lo kodon nih. Di bio cis. Nah, beli bang nganten. Mau. Nah, bang, mau beli nganten. Maksud ci? Cang kayaknya nganten. Ayam benar. Iya. Mapan ada ketek nih. Ketek nih, nih. Iya. Iraga dadi manusia nak ada ketek kan tawang beli. Apa nih dadi ketekan? Ada masa brahmacari, ada masa grehasta. Oh. Brahmacari grehasta. Brahmacari itu alih-alih. Sing yang alih-alih. Artinya iraga masa brahmacari itu masa belajar. Belajar, belajar kemudian nih. Dia belajar hidup, belajar, belajar hidup. Belajar di sekolah. Belajar di sekolah. Oh, belajar di dunia informal dan apa namanya? Belajar milih cewek. Apa milih cewek? Wah, itu ternyata dia. Tawang beli. Apa belajar? Apa nih pantas belajar? Huruf abjad. Huruf apa namanya angka. Oh, iya, huruf angka. Nah, yang mula sekali beli belajar, mapan beli boleh lewat ada madan apa, oh, brahmacari ya. Adi bisa A malah daripada B. Hah? Petang dah ibu nih. Adi bisa A malu daripada B. Oh, kenapa huruf A duluan daripada huruf B? Nah, cang matakon lu. Nah, takon lah. Adi bisa A maluan ke B di. Nyén boleh tu. Nyén bisa jawab tu. Nyén bisa jawab. Adi bisa huruf A aja nu malu ke guru daripada huruf B. Nih, beli bisa jawab tu. Nih, mata kan klik-klik ini, pasangnya gede. Aku takon. Bisa, bisa jawab. Nyén bisa jawab. Wah, ini bagian di nagi nih, sana. Adi bisa huruf A malu daripada huruf B. Hah? Mai maju. Mai ke bawah, Pak. Kudu ngalih pis. Cek dagang ke borong sedauh nih. Nah, cang, beli, beli takon, cang, nawang beli. Mapan beli belewat, ini madan masa brahmacari, beli takon, cang, nawang beli. Adi bisa A malu kén B. Hah? Karena malu ni nuitis. Mirip. Dah. Tawang beli kenapa guru-guru ngajarin huruf A malu daripada huruf B? Apa, apa ning ngrana? Artinya iraga dadi manusia tuh harus mementingkan attitude malu daripada beauty. Iya. Nawang beli attitude. Apa attitude itu? Attitude itu tingkah laku. Attitude tingkah laku. Beauty itu penampilan kecantikan. Yadiastun jenang beli jelek. Yadiastun jenang cang jelek. Kéwala beli di masyarakat bisa matingkah, bisa étika, luung tepuk di masyarakat. Ulian jenang cang jelek dari luung. Daripada jenang beli bagus, kéwala matingkah beli sing bisa. Jangan. Daripada beli matingkah sing bisa pocol hidup di bumi. Pocol hidup. Angkali lagu harus mementingkan attitude malu étika tuh. Ada étika. Tuh si malu. Benar. Maka baru mementingkan beauty penampilan. Ada beauty, ada jenang. Benar. Ada tolih. Oh, tuh, pengadang. Pengadang. Mirip. Adi mirip mula sekan tuh. Mula sekan tuh. Ah, tawang nih. Berat hidup ternyata sih. Adi hidup berat orang dia. Magenap harus ramang, kono. Iya. Mula kéto hidup tawang ya. Mula kéto lagu hidup dadi manusia. Sing suud-suud iraga melajah. Ah. Adi yo. Iya, apa ada gending tawang. Buktiné pas setelah SMA, ci tamat, terus suud melajah tuh. Map né dingeh gending angkal. Apa gending dia? Tamat teng awinang lacur. Belum kan kalau lacur. Ah. Bulak-balik manumadi. Bulak-balik raga manumadi dini dadi jatma tilak kalelung. Bingkih malaibang duka dengkah nguber sukan ati. Apa tuh, apa tuh, apa tuh? Ngalih idup mati bakat, ngalih bajang tua panggung. Oh. Gending sing otak. Tambah teng awinang lacur bulak-balik manumadi. Yén sing nyak beli melajah di gumi. Yén sing melajah. Belog ngenang lacur di idup peng kuda beli bulak-balik tilak ke belog. Tilak belog. Alah, belum melajah. Berkembang hidup. Tetep nak lihat nyidang belog-belog. Bingkih malaibang duka dengkah nguber sukan ati. Mungkin ja beli malaibang ané madan duka. Ngalih ané madan demen. Kemu mai ngalih lian. Ngalih dong, sap né nak suka duka mau kéné né, saling ikut né, oh. Metutup-tutup. Oh. Duka, duka, dadi besik. Besik. Nah, alas. Nah. Ngalih idup mati bakat, ngalih bajang tua panggung. Ngalih nak bajang, nak janda bakat. Sing ja kéto. Man. Yan beli bani mati idup, berarti beli bani mati. Bani idup, bani mati. Ah, mungkin ja beli taén ngrasang bajang, pamuput pasti kal tua. Sangkal raga sing dadi sombong-sombong. Sing dadi sombong. Sing dadi sombong. Sing dadi sampah. Sing dadi sampah. Oh, cara jani belangkas, tawang. Kéto, kéto, kéto. Pamekas lantas. Iya, dadi pamarganané. Loh, macan rakyana macan gading sih, to? Ngabih kadi pamarganané. Ha. Kénkén carané ngabih banyak pangrepti. Pangrepti. Oh, kéweh penyatuan. Jani piraga pinaka parekan sih, to? Parekan ngaran, Pak. Pang sing kuping liwat tanda. Liu nyatu sinah liu. Liu pelih sih, to? Dane tunas, Pak, gitu. Ilang kirang tangkil. Ilang, nah. Ilang bancing aliang tongos. Alih tongos, alih tongos. Daweg kalih sampun ayas mijil sirah Sri Nrapati. Jani bancing, jani bancing. Riwa siaga palicerakan ning ulun kita makaruang siki. Oh iya, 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 lungguh danu Gusti Patih. Iya, dadi gelas. Oh, mijil kuwasa sira Kriana Patih macan gading tanan. Ri sapa mijilan Gusti Patih? Iya, ngiring nyidang alih. Oh, iya, iya, iya. Punya anak rem-rem jaga bumi, ya. Mas Ria ngalang astane bumi dan Ah, oh. Bane Rakriyana Patih pinaka tapeng wijang ini sih, lho. Tapeng wijang ini. Udah gelar, udah lawang, Li. Anake sane sang, weh, Sang Sujana. Oh, yen gegelar gitu. Dija mirip sing nyidang aliang. Ayo, tuh. Sing nyidang aliang. Lurus, lurus, lurus. matur pasah. Padingeh kita, padingeh kita, padingeh kita. Raos dané Gusti Patih. Raos dané. Cara bedah kabéh. Jak ngrembyah, jak. Manis menang. Kanti rasa ngetis sedikit. Lah, ya celakaan kita makan. Titiang, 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 sini jani Gusti Patih. Ayo kita mah. Aduh, aduh, lampah ganti ulun. Ayo. Tuan ulun titiang, wah, ngapih tadi kemandan Palungguh dané. Ayo, aduh, ngiring titiang, salah pilih titiang. Ayo. Sarwa. Lah, ya celakaan kita makan. Iya, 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 iya. Ayo kita tunaning parian. Hah? Oh, yén beli tuna saya kok ngiring semua orang. Lah. Tuan ulun titiang tuna siaga ngapih tadi Palungguh dané. Yan koning samangkana, lah enak dilampah ulun di prayu. Titiang saya ngiring, Tut, ngiring. Nah. Ngiring ya. Yan kénten titiang. Siaga, siaga, siaga. Dados majangga ri sapamargan Palungguh. Sami tiang. Dados matios dong titiang carman Palungguh Ratu menawi titiang pinaka parek wénten iwang ring Iwang. manawi wénten sungsut, sungsut ring manah Palungguh Gusti Patih nuwun saur. Sira uning titiang sareng ati titiang sida natas. Raga satepung pinarayuda tan salah yén ta kang ngiruyaken paman. Saja cara atur paman. Kadi rasa cara tepung makebon bedik sing ada imbas atur paman. Tapi sané mawinan pirang dina lawas sampun sida palatera sira walu natén irang. Oh, peningas ya. Iya, lho. Oke, bumi ané malu, ané bidang. Ané bidang. Oh, ingan liat wala nata mati, Bang. Oleh Empu Berata. Suba ngidang matiang sira. Oh, raris. Anu lantas si Larung. Larung. Oh, mati masih menurut itu Empu Siwa Larung. Nah. Sané mangkin napi napi sekala. Kéwala yang kabilih-bilih paman. Dadia tan surut-surut sekananing wadua kaning Kediri Raja Ngemas kanan. Tiba makejang ané ngelah daya jelék kuasané sing ada mati. Kéwala ati nu ketilah tuminé kéné. Nu tilah tuminé di puri. Yén kéto terinang-inang buka mati ah, pindah. Anu nepukin pakéweh. Pakéweh, ya. Ijo pelih urip sang ratu-ratu. Ah. Ya kamarmitan ing kasuk sekel deman ing sono ngawe suk sekel. Duh, manah. Ngalih. Ngalih. Manah dane. Nah. Kéwala. Punapi nika, punapi, duh? Anening wicara sira yang yaning muni warya. Aning puri kadiri raya. Waduh, maos. Maos. Begawan puri. Sapunapi nika, Bos? Punapi nika, duh, punapi? Kakincap ana malika sisian sira walu natenggiran sapuripa cerana. Nu ben besik ana sisiane walu natenggiran. Koné, mara. Mara koné, mara orta. Ha, ha. Sira nika besik dipun. Ngaran niku Nyi Maya Wilah. Wah. Sing ada lian sisiane ben besik to madan Nyi Maya Wilah. Nyi Maya Wilah, taén dingeh niku. Taén dingeh ya. Dedukun puri Kediri koné. Mara wajah. Wah, sekan to. Itu berita. Raga. Tapi itu. Mabener kaya saturan kinganiku. Semalika anu dedukun sira Sri Narendra Naranata kaning puri. Saja orang ya. Sang Prabu Satu di puri Kediri. Kéwala murti pun. Mapan agung dosane. Nggih. Sampun katunung dening Sri Narendra Lamakana patilan saking puri kali. Wah, ulian gedé dosa. Oh, yen apa lagi tunung sih, ya? Yo. Ada cewek ngajak botol tembak. Halo. Do you speak English? Do you speak English? Sampai hotel, enggak nanti. Oh, saya bisa, saya bisa ya. No. No. Do you speak English? No. Wah. You like me? No. No. Me like you. Ah, adi me kan lemo ya. Hah? Lemo ya. Lemo cenik ini. Kena jarang. Jenglot sih. Apa jenglot? Yang ngorta jadi kena-kena sing nanti betujuh. Pak Pado melimpuh terus. Ah. Sira lagu. Ya. Man. Di Sengro ada anu tuh, Bang. Ya. Oh. Sama-sama. Abang kaya, Bang. Sira ada aneh. Wah, kan kayak gini. Ya, Nyoman. Oh, Nyoman. Oh, tiang Putu. Nyoman Giri Praso. Ah, tiang Putu. Mau ubah kan itu ya. Bos liu yo makan, bos gitu, nyamo aja yo. Ini orang-orang yang Hah? Iya, ini kayaknya bodoh ini cara galon. Oh, beli, beli. Beli cara galon. Oh. Menang cara Yakult. Bang, masih ya? Yakult misi dari habis tuh, makan, makan, makan. Sira jero niki. Kemudian jero di bidang di mana, Bang? Ah, jadi di wewidangan Puri Kediri, oh. Bang, ya. Ya. Celaka. Heh. Mandeg kalah gantung. Heh. Lantaran muput tak kena gitu. Woi, mari jalan. Ini maju. Curang. Sampun mancing gitu. Ah. Udah sangat jegég wau prapta. Nyoman. Kanti rasa ati mara Nyoman ngenah. Mara dia ngenah. Oh, mara. Mara. Nyoman ja kanti rasa madak sareng. Ketemu ajak beli. Ini di Jawa Widang Kediri ya. Ngapa? Oh, ya, keluwih. Itu nyejegén. Jegég, Nyoman. Kanti rasa nepek di ati, jegég. Yo, mirip ngidang alih seri nih, begini. Roko biru sih, Mas. Roko biru. Ya, lagi cilukun nih, sing menangan. Sane medun tunas dia. Wah, ini lemu buang, Bang. Terus. Jatuh hati dia. Mula bagus. Nggih. Menawa kita natan mawruha. Mirip sing nawang, Mas. Yayan teka tanane maka taping wijan Kediri Raja marang sira Kriyana Patih Macan Gandang. Ini andal-andal Patih Kediri Raja, weh. Ki Macan Ganding. Mawali ingsun ata tanya siapa janten nian ningan. Nggih, madakon nyanyi aja. Tur saha angawa luwir ana kinarane. Kanti rasa asane luwih sen apa tuh mirip apa maneh. Ampun. Nggih, melu. Yen ne percaya cang Widyadari. Ne masih percaya. Dedalu tuh, no. Ada dedari ini. Oh, ada dedari ini. Berarti ini dedari versi mini, no. Si Sumini ini ada tuh. Kalau apa kita kelawa kaya mangke? Apa-apa mirip. Apa, apa, dewa mirip, dewa apa komo, nak sedot. Apa, apa? Komo, apa, komo, dedari aja ada komo, komo. Pusing mereka lawan, yo. Di Sumargan mereka lawan. Mangke, ing ulun mipraya ngaturaken kunangan, dening sira punika. Dados nuwun, titiang nguningayang niki tirta, tirta amerta. Titiang Ida Betara Indra, wenten tirta Betara Indra. Wih. Niki tirta pisan. Lo karuang gugu. Jaman jani Betara utus. Bungut lenga jani nak liunan bobok. Survei malu, cak sampai. Raga ayu kita sumanggia. Tapi sumanggia. Gelah kuwi kena yayateka bipraya anureksa. Coba, coba yén mula saja tirta amerta, pican Ida Betara. Coba nang tulisan malu. Ya. Iya. Harus Ida Sang Prabu. Ngapa? Harus survei malu pang nawang seken tirta Betara. Apa to? Nak bingit. Ya, cara masuk ilmu. Ayu kita mangadong laku yang Ayu kita mangadong. Dipakai sampun. Yang paling. Wah, kena. Man, man. Sing, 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 oh, sing, sing. Nah, nah, nah. Ayo, apa ya? Sing, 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 oh. Ayo, ayo. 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 Ayo, ayo. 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 Ayo, kita. Ayo. Ayo. Nah. Aman, aman, gitu, tuh. Gawat, tuh. Ayo. Ah, mau makan? Mau makan, makan, kan? Kan, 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 kan. Ah. Wah, bodoh ya, aku ini. Tegul, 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 tegul. Tegul, tegul ini. Tegul. Antian wus angaton luir kadi rasuk keton pecah. Pecah, kebun. Cia! Tapi di kalau. Tapi di kalau. Mapi, mapi kita kanggo amerta mangane. Wah. Antian merta matemaken wisya tanane. Kadi rasa di orang sisi. Duh, duh. Duh, mirip cara itu. Duh, nyidang mirip ayu weh bumi Kediri. Apa? Wah. Raga, antian tuhu ribu merata yang mikir. Sing ngalih teko ya, Mai. Mapi, mapi, Suraksari merata ya teko sira. Ngaku aku tari ni. Kata apa putih mukanya, Mai? Wah, yang makanan nantang bayu, kalau kalian makanan enak pada jeneng aku. Ayo, kita ambil. Cik, ya. Panjang maju. Nah. Mai. Mai. Nah. Ayo, nih, ayo. Nah. Ayo, ayo. Nah. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo. Woi. Ada pasti. Ayo. Eh? Hei. Antian siapa jatahnya Prabu kita? Ini jatahnya Cina. Wah. Wéh, macan tadi. Sing mirip Cinawang né, Gori Tala, dedukun Puri Kediri, wéh. Gori Tala, gitu. Gori Tala. Sampun matunggal kita lawan sira. Nyi Maya Wilah tuhu-tuhu masalah kama kita makerwa. Dong cai ané ngawé ngerug jagat Kediri. Raja ngawé tunggil aja ini wali Maya Wilah. Yan mingkéné nah. Sedeng melawan kita berada. Lah, pada contohaken guna kau saya. Ada apa kita dulu? Ya, coba. Oh, ini sing magiling, pemilu. Siap. Wah, lari maju. Aduh. Siap. Siap, ya. Hop. Ya, hop. Ya, ya, ya. Wah, wah, wah. Ayo, wah. Wah, wah. Lain itu. Tuh, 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 katon ngabar-ngabar ya tuh posisi pulau cerai, cerai, gitu, tuh. lah. Japit atasné. Nuju kanan gua garba, taruh nih. Ke tengah gua, ya, tengah gua, Beli. Mana? Ubar. Kesen ke tengah gua. Iya, iya, iya. Main jadi ke tengah gua. Terus. Eh, ubar nih. Ubar, pasang lagi, pasang lagi. Waduh, kok. Yén mingkini kanang wicara kang kadiang paran kanak dayo. Kadén pun ulian majeleng di gua. Gua ninjau sing tawang lemes kawan. Yai mayu ya. Mangkin cepuk apa di kanang sisian tu dateng di Barayo Hamto Anugrah Prawasya. Wah, yan samangkana enak antek akan ngutang. Ya intu Barayo ngacak wacak itu sisio balik kanan kedek. Nani. Wacaking sisia makabehan. Maka sayung sira Nyi Maya Wilah. Mrene, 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 mrene. Oi, mai kita bersama. Mai, sisian, sisian, itu, nah, itu, maksudnya, ya, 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 mai, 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 mai. Ya, ya, tiki maka prisisian sira. Nyi Maya Wilah makabeh marikana kedepek rekes. Hai, sisian. Kal sing ada matur, hai. Pamitang nugra titiang sisian Ratu. Menawa wénten sané mubuat kalebur sisian titiang, terus Maka, ya, ya, tiki sampun pranamya napak umatur pakasisian sira. Ya, ya, menawa hana lah enak pada wistaraken kisama lawan prasisian sira. Oh. Anak waduh di tanah sisian Mayura. Mati ada yang dia. Orang sing Mayura. Di parayo amin pesih warung berakhir lawan siang. Bang kadiang parang itu. Manai nyai sisian di Wayura. Bejaki ada latihan itu nalisa jadi lunas warung lawan dia nyai. Singgih sira kaka. Koritala yayateki prasisia prasamba. Pranamya piakta ngiring luhur sanyan langit. Wah. Yai Mayura, yan mangkana sira-sira mecik kadikan aku, beprayo ngastawa sira yang Betari. Namya. Sore, oriang, ke siswa. Iba sing maju, nek oriang, nek. Wah, anu ngalih tongos, nih, sing bisa. Aku, aku. Ya, ya, keras, ya, ya. Nek, nek, kau, nek, kau, nek, kau. Nah. Lah, belum sampai ini. Nah, sampun, tuh. Oh, bener luir maka saturan manusan singgih Paduka Betari. Yan kapinaning tadi, lah, enak lemah kanang yoga, tumedun Paduka Betari. King. Naga Taksaka Basuki. Rumasuk ané dodok kiwa tengen. Mata patah penawan naga. Sampun hana. Ané penatarinya. Ri kanang maya buana. Yan cang salah mupekitang swarga. Sangkaning yogan yuswa. Yan tan salah, aku mati kanang carmani. Wah, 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 ya. Maya wilah mabeter denmu. Wangsaman ingsun manusan singgih paduka Betari. Maya wilah mabener parek rijang paduka Batari katekaning sira Gori Tala muang sisya prasama. Kasambuakena wandiang ogah riyogan singgih paduka Batari. Sugra titiang aran patut sakadi baos palungguh. Ratu titiang ten wénten tios maya wilah kasarengin sisian titiang. Ampura wakena titiang, titiang ogah yogan palungguh. Mabener, mabener. Kasambuakena. Apan wadiu. Iring Gori Tala moga luir yogan paduka Betari. Kénten tanda Ratu, titiang ngatur geng pangampura, titiang Gori Tala, purun ogah yogan Betari. Nanak Gori Tala lawat sira maya wilah. Sugra titiang, titiang aturaken. Nah, cening, cening Gori Tala, katekaning cening maya wilah. Ya, Iya, Titi, Ibu. Iya, iya, Titi, Ibu, tumutuna. Sangkaning yoganmu mageru. Mémé, ya. Tentu mai ka jagat. Wit sangkaning yogan déwa sampun nyaga. Ida Siang Danu aminta Puritana aminta usada, kita paweh warana jasa lawané. Kita juga maya wilah, siang danu kita anglarakan yoga. Aminta angin cepatan pangiwa, kapica deh yang benar. Kadi apa? Nah, Déwa, Déwa Puritana. Pijang mémé Déwa panugrahan aji usada. Kéto masih Déwa nyuwai wilah. Pijang mémé Déwa pangrastita. Nana usayang kita. Sajiwaning manut Kresna Raya yang ketiga yang benar. Patut, patut. Magiat. Mangké kadiang apa kita? Nah, kénkén, kénkén, cening ngajak balik. Anglarakan yoga, kaya yang tadi. Lah, wisarakan dini ulet. Oh, udah kau di pandangannya nih ya. Kénkén, cening, munggah yoga, yang bertari, ini bapa, ini bapa, pekewah. Waduh, sia. Wah, ulun waduh kawan. Mabener kadi lenginan. Artian sira Puritana anuju nglaraken ikanang yoga. Noro tolen Peparaya amita sih juga lawan Sri Hyang Betara. Ini kenawi akan situ, anggap ikanang Kediri Raja mangkat. Sugra titiang, titiang mangkin ngredana nguncar wésa titiang Durga Astawa. Amita sih warana para Hyang Paduka Betari. Wit sangkaning sakit genah titiangé, pang prasida titiang mécék jagat Kediri Raja. Mangkana juga Nyi Mario. Sawitnian suksekal sira Goritala. Mangkana juga mayu wilah suksekal uminget ri palastran sira Sang Maha Sri Walunata, maka panyiwin sira Paduka Betari. Yan kapinanding dadi tulusaken paweh panugrahan kawisésan lamakana kasidan. Angeseng angerugaken amrelaya ikanang jagat Kediri Diraja. Maka sedana reda bakti Sang Maha Guru Budi Purwa samangkana sadulan. Kénten taler titiang né maya wilah aran. Wit sangkaning inget titiang, titiang ri sapejah panteng ulun titiang Diah Walunata Toké Uni Purwa. Punika mawinan érang kayun titiang. Pang sida ja pécék jagat Kediri Rajané. Mélane punika ulun titiang. Aturan sira nolak mati. Nah, kita ngeraya kanti kita matur. Subaga wirya rakyat iki guru kaiban. Mangkin, orengan mangké wisaman sira. Mémé kaya mang. Nah, ning kéné, bébéké nyén Maya wilah kita. Ingsun dipraya kawé waring mahan lawan kita. Maran Sang Hyang Candra Bhairawi. Ah, cening, cening maya wilah. Né dadi mémé rami jani déwa panugrahan. Panugrahan mémé dahat ning. Iya. Uri kala mawak purusa kita. Wah, cening uri kala mapan. Mangké aku wara nugraha lawan kita. Kita magelar wara nugrahaku Sang Hyang Surya Kencana Bhérawa. Mémé asung wara nugraha kéné déwa. Picang déwa mémé panugrahan. Né madan Sang Hyang Surya Kencana Bhérawa. Mangké kenak kejepatan sisi sami. Ingsun dipraya wara nugraha lawan kita. Tekung jeneng samimu. Ingsun dipraya agawé. Sira geni dunia maha narkaya. Uri kaya. Enak ucap akan kita jajan nemu. Oh, ulun paduka betari. Riwus kawinugraha aji wiwir panugrahan. Sira paduka. Ora manika nanging semusapuran sira ranah ingani. Déwa Brahma suksma inaturaken Nyi Maya Wilah ri paduka. Nah, makarwa kita. Tanana kita alalahaken paniwanmu mriki. Sajaba pangiwan ida. Sang Hyang Cindya Ratu. Mangkana kautaman mungkin. Yan tan pepingitan, yan tan ana saturan makarwa. Ingsun dipraya angaraja nganti kanang kaya. Wah, iya makar sudeo. Waduh, lumaris. Sang Hyang Maha Siwa, Jnana Tadi. Yaya titi sampun paweh wara nugraha nglaraken neta. Ingsun dipraya. Yayi Maya Wilah apan sampun pawéntenan panglipuran mangké walah kana lawan sisi antuk pesana. Nénék! Para sisian kumakabehan. Apan sampun pawéh panurat. Oh, Nyai, mana madan panugrahan? Lah, enak mangké pada angrangsuk kunang birawi, angrangsuk bucari. Nah, né jani rangsuk nyén, aji pangliak nyén, aji bangun cari. Beri sampun yan makana lamakana kasidan yata angrogaken kanang jagat Kediri Diraja. Disubané lantas Nyai ngrangsuk bucari, ngrangsuk aji pangliak né, pacang Nyai nuwuk bumi Kediri. Adiang parang kita arep kanarep enak padu matur. Mun kénkén Nyai ajak makejang, nyak apa tusing matur ngiring-ngiring Ida Nak Lingsir. Enak kumawa sesisia pradang ngrangsuk kunang pun. Namyo, mangku sira, tiga ritala, amawas amana. Ramadikanang sisya pangrangsuk pakrikanang. Iya, iya, ciki maka sedana. Pangawi paguyan. Mono. Waduh, pada nglarang kerikanan pangliwa sakti. Wah, siman, siman. Tansah anyuku tunggal di kanan sisi prasasti. Bang, bang cang bangun, bang cang bangun, bang cang bangun, bang cang bangun. Ya. Om Swastiastu. Om Awignamastu Namo Sidham. Rahajeng peteng nyanggra das lemah niki. Inggih, suksema antuk galah sané sampun nyantosang sué niki, nggih. Titiang niki nak nyarengin niki semetoné sané jagi ngayah niki nénten ja wénten hal sané lebih kén luih niki, nggih. Niki semeton duéné sané sampun sagra dados watangan niki, niki mawasta watang-watangan, watangan matah, boya niki watangan seken. Niki lambang niki simbol anggén nyingsaran geni buta kala ring raga, satripu sané wénten ring raga niki. Niki mangkin, niki semetoné sané mawasta Déwa Arta niki sampun lascarya niki, ngatur ayah niki. Niki sampun nyomiang niki sami buta-buta sané wénten ring raga. Niki simbol kenapi wénten ring raga, ring jagat wénten pangubung ring Buana Agung, Buana Alit. Ring buana alit, ya wénten angga pati. Ring buana agung medal saking sisi kangin. Ida Betara Iswara ngicén panugrahan nika mawaraga buta ring papuseh, ring seloraning sensitif niki mangkin yén ampun sira ja sané wénten uning jagi wénten mintonan rauh niki dados. Nggih. Yén ten mangkin bénjang pungkur dados. Niki bojo ja niki nak sakti, titiang ten masih nak sakti niki, nak sampun kalugra ring Betara Sakti niki kénten. Nggih. Ida Betara Sakti Dalem Puri. Ring jagat Ubud, Ubud kuraning obat niki jagaté niki pun tamba nak Bali, dumun. Driki. Nggih. Nggih, yén nika koné dados, tapi mangkin tambané nak jinah, yén dumun usada driki. Wening Ubud obat, sané rauh semeton saking mancanegara, mah obat saking Belanda dumun, kénten. Nggih. Dados akénan semeton saking Belanda, uning mah obat, nika buat sané nepukin Ubudé pertama nriki, nggih. Titiang nak durung lekad waktu nika. Nggih. Ya wénten ngidang ajep niki. Rajapati ring sisi kelod rauh nika yén Buana Agung, panugrahan Ida Betara Brahma. Soroning jalan, nggih. Segara miwah giri. Nah, nika genahné. Banaspati, nggih. Medal nika yén di Buana Agung saking sisi kauh. Betara Mahadewa ngicénin panugrahan nika soroning alas. Isining dana, isining batu-batu gedé, nggih, tukad nika, nggih, sakadi riki ring Bedauh riki. Adan buta kalané Sang Budak Sekar, ngénten. Yén mangkin, nata anu wénten tegal ampun dados beton sami. Nah, niki yén wénten semeton sané kayun napi ring jiwatmané rauh mriki nganggén panganugrahan Betara Buta Kala napi-napi. Napi Betara Durga dados, nggih. Yén ten sampunan ampun. Ajum-ajum, nggih. Karena napi wantah wéh siki, Ida Betara Sang Hyang Wenang, Sang Hyang Wikan Tunggal, nika sané nglugrain iraga sareng sami mangda kénak rahayu ring jagaté. Nggih. Dot sugih? Yén sugih, Betara Iswara, nika tagin bén mani, nggih, ajep nika, nggih. Nggih, Betara Sri sing nganugrahin, nggih. Nggih, jakti nika, nggih. Nggih. Yén mangda pang sugih, sedalemin pertiwi ngajep kasukseman Ida Betara Sri Rambut Sedana, ambu sugih. Yén kari sedalemin pertiwi maraga iri ati, nika buta kala sakit ajak makejang. Nggih. Nggih, makanya sampunan ampun kalih musuh. Kalih makin timpal, ampun makin krisis. Nggih, nggih. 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 Yo, Mang Dut Gelis. Nggih, sukses. Nggih. Nggih, suksma antuk galah puniki, nggih. Titiang nunas ring Ida Betara Sang Gran Lascarya Rahayu sareng sami. Oh. Seget dong. Asal mara ngadungan dong. Halo. Terima kasih pada Segong Tabuh Karya di Tempat. Cekaping gulatik guyak Calonarang. Kanti bosen liak menghadapi berbagai macam bangké dan undang-undangan. Ada ngundang liak, ada menyampaikan udah sugih. Dengan ekspresi yang masing-masing, itulah Bali yang indah. Sekaja-kaja. Style tuh. Cuing pet. Gaya tuh. Udah sugih. Gaé tuh paling luwung tuh. Yén sing magaé, sing ngidang sugih, tapi yén magaé kan sing ada ngajih, sing masih sugih gitu. Keliu nak kita jani, pah. Ingo aja otaké ngap, engkén, sing ada gaé, Bu. Gaé liu, ngampat di jalané maan gaé. Mampis sing ada. Ané alih jani gaé apa pipis. Tapi tradisi mulai terkikis oleh ego orang Bali itu sendiri. Nih, nih waspada aja nih. Bobé ngayah di dalem puri niki. Mun jani hari niki saja ada tiga tempat Calonarang. Itu di gitu Kelabang Muding. Tuh, khusus liak yang daerah ke sana mau jalur nih. Nih khusus daerah Penestanan, Peliatan, nih jalur nih. Di Tabanan khusus liak lokalan tuh. Mana ada tuh. Ibi jumah jangan Calonarang milah hujan. Aget astungkara suéca Ida Betara. Cuaca Cuaca sing keneben, inilah Bali, makanya sing keneben mangkin cuaca, tiba-tiba musim hujan bisa nang, tiba-tiba musim nang bisa hujan, tiba-tiba musim panas bisa gulem, tiba-tiba musim gulem. BALI, bat apa liu isine? Isin Bali ne kuda? Papat banten adat belanguan item. Nyen ja ngoyong di Bali, tetep maagama Hindu, harus mengikuti proses yang tangan, tetep nganggo banten, sing banten-bantenan, banten seken. Karena prosesnya di Bali ini kadang api. Megaé selegang. Duh, betara tagihannya sing karuan, betara ke sing karuan sugih nih. Duh, sugih. Coba ni tepuk aja ni memusuh aja ni, bimani tepuk kan idang memusuh. Ida Betara kan mesemeton. Betara di Penestanan medué semeton Ida Betara di Peliatan, medué semeton Ida Betara di Lantang Itung, medué di Katik Lantang, milah pokoknya. Gitu Betara. Jani nak mabalik di Bali. Pidan Bali koné pariwisata budaya, jani budaya pariwisata. Bedik-bedik dadi pariwisata. Pidan dini tenget nih. Jani tamu pules dini deh. Bisa sambil megaé tamu nih meduur ngintip Ida Betara napak pertiwi winjek. Bisa loh. Nak mulai raga. Pidan pura celepin sing dadi. Jani turis kemo. Oh, this is pura, yes. Nyak ben gaé sing nawang untut. Ngoto kangin kau. This is a temple. Oh, pura koné temple. Temple to kuil. Pura to ya pura. Pur. Pur ben. Dot sugih. Gaé selegang. Oh, nah, magenep. Dangin yang suara melinggih. Ané medauh hotel bulé melinggih. Makala adat iragané tekekang, lelanguan. Tauhan seni. Ada khusus ibu. Cuma ada ibu gitu. Ané ngejuk gitu, sing ibu sing ada haji. Ada kerauhan sing ngidang ngejuk, belik sajan. Sadar action. Pas sedang kerauhan kéné kepet keles kancing baju kebaya. Sambilang menén kancing baju kéné kerauhan. Yo ngidem tapi paling begitu sing ngidang menén kisi-kisi benén jep, benén jep, benén jep, bin kerauhan tuh. Ada kerauhan mundur, bu maju mengkiring, bin sandal popit nih mekutang. Nah, magenep-genep. Kenapa bisa nyatuang kéto? Karena saja kéto tepuk. Itulah fenomena di Bali. Makanya satu yang harus kita kunci sekarang di Bali adalah aksara yang terakhir, yaitu I, idep. Sebagai orang Bali harus ngelah prinsip, harus ngelah idep, harus ngelah pepineh untuk bersama-sama menjaga taksu Bali yang kita cintai dan kita kembangkan ke depan. Cerik satuin kéto apa orang isengap tuh. Yang jadi nak jenik-jenik ajakin mau TikTok apa deh? Beli komeng sayang. Mani makelo-makelo bisa ada nge TikTok kita rangda besu. Oh, pandungnya besu. Beli komeng sayang gitu benyah ben satu nih loh. Makanya dia ngajak nyama nih, i panjul aja tiang. Udah sugih? Guys, silakan. Main. Ngigel. Uli ditu ngigel. Tumben dingeh. Tumben dingeh gambar. gambelné to? Dot idup. Mangkihan selegin. Yén ci pules kiap mo. Yén ci kiap pules mo. Ci ngomong balik-balikang ci petan ciné. Ya ngorin penabi yén ci kiap pules mo, yén ci pules kiap. Bu gamelan luung-luung to misi mabalap to. Nak wayah. Engkén kanyuling basur. Ini sekegong spesial. Spesial apa? Spesial gong. Ci Dot sugih. Ci Dot sugih. Dot. Konén sugih. Kayangné. Cang bo sugih. Serius? Mirip. Bebungut ci mirip. Madep kemo ngigel ke pojok. YouTuber pang maan masih gambar. Main di neku. Menang komplok kén liak ini. Dija ada liak nomplok dini gumi penasaran dini bu stop ditu. Liak anak bos sakti sakti. Apa adan guminé? Siapa sih? Aget masih ya kalah, Bu. Aja ci menang bisa benyah gumi Tabanan. Aja aget masih cang kalah, yén cang menang bisa sing ngidang ngigel jani, Po. Tapi sabar ngapci sebenarnya sing kalah gesné to. Adi sing. Cuma kuang suara gitu. Patuh. Si bungut ci halus ngorin cang kewala nusuk bungut ci. Kalah jak kuang suara to patuh. Tapi kan yang penting ten mungang calonarang. Ci mungang calonarangané gesné payu di Tabanan. Boy ya buung. Buung bencang calonarang. Adi bisa buung. Tas karo maguna bebesu kéné wot jag marukal menék ketinggalé rangda semisi. Wah, adi bisa sing ada rangda. Tagih cang nak cang nyumbang rangda suara sing maan to. Gesné dingeh cang ngereh jumah ci buung masih apa salamahné? Apa to? Salamah apa to? Apa kena ci ngomong? To, bo apa kena cang ngomong to? Ané Dot ngomong nyén. Kéné, kéné, apa ya penyebabné? Apa masalah? Apa salamah? Masalah, mama, sasa, lalah, masalah. Wuh! Aing ada sing lalah, sing busan jan sajan mamahné. Gedeg ada sing masalah apa? Masalah biasa kan, Jon. Apa to penyebabné? Ané, Cén. Nak ngerehang buung to benci teton to kenditu nak ngerehang teton to Ngomong sing pegat-pegat munyin ci yangin ci Dot sugih. Siap. Yangin koma nak ngomong pang mesulur cara ngomong dija ci ngigel uli di Mengwi ci mai ke daerah Ubud né. Di Ubud né. Tebus saya. Cang becek taruma dini ngap. Trauma. Taruma. Man begaé lané dini. Dija? Dini, Pak, di setoran. Oh, tukang parkir. Sing, tengos makan-makan. Restoran, Nyul. Mekelo-mekelo migrain kumat, migrain cang. Sabar, sabar, ngap. Ci penyebabné. Oh, di restoran magaé. Restoran dija? Dini, Pak, di Pepek Bengil. Tutup sensor. Tigané pilih. Bebek Bengil, B B B sing P. Bebek. Ci sing ngerti, cang kan keturunan Jawa sing bisa ngorin bebek. Oh, bisa. Contoh besik to, kan. Oh, nah, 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 nah. Dija magaé? Bebek Bengil. Bin kumat. Bebek Bengil. Oh, dadi apa? Muput-muput bulan pepek. Nyanget-nyanget dong penyakit ci. Muput-muput bulun bebek. To apa masalah maksudné? Begitu mekelo magaé. Ada menepat 3 hari ya to. Sing magaé adan to liwat gén ci adan. Ngalang pecat tekan posul. Mapan sing bisa ngomong. Aduh, sing bisa ngomong engkén. To ba ngurin bébék to pépék to ci sing cocok ngoyong dini, pindah ci mo kenyang. Oh, pindah ci. Pindah suud kes dini. Dija magaé? Terpaksa kang wang di Kuta. Di Kuta? Sing. Di dapur to madan tukang masak, madan cook. Sing, cang di depan. Dija depan, di muka? Cang di paon, di paon jumah ja masak. Sing, maksudné koné man bagian cook. To, ba di bagian cook, di resepsionis di depan. Apa resepsionis? Resepsion. Kamu yang sabar ya, Ngap, ya. Resepsionis. To ba bagian cook né. Oh, bagian cook né. Oh, ngujang maksudné masak, masak bé. Sing. Ngudiang? Ada tamu lewat ku, kenyang. Banyak ya teka. Binjep mulih nah. Harus mulih, yén sing mulih masak dini nginep. Sing, to ba singgah ka umah cangé ja nah. Ngujang? Jemak karbit to sesep. Kabrit sesep. Karbit! Nih, ento sesep meledak di bunguté. Puk, kedo. Ya, ya, cang héran ngajak ci né. Nah, ci kéngkén sebenarné? Maksud ci? Sing, adi jeg kéto munyin ci, sing dadi cepet entik mamunyi. Kan ba cepet néné nang kuang cepet kéngkén biin ci nak dadi cang né kéngkén masalah ci né ajak cang. Boren cang jangin titik koma, matur-matur ring semeton dini. Ané ada di daerah Dalem Puri né nakal apa dan mau balé ci né bungakenan nyen mondres di mau Panjul kéto pang beneh matur, beneh matur ring semeton sareng sami para pencinta calonarang seni budaya tradisi adat Bali. Uling YouTuber, mau ada magenep né. Di Geginan ada, Pesona ada, oh, kamera ada, handycam ada. Genep, mani ngenah ci semengan di Flora dan Fauna. Ngudiang di Flora dan Fauna? Cang sing nawang, ngudiang ditu ngenah. Ngomong. Nah, nah, jani cang ngomong masalah ngomong GWS to. GWS apa? Cenik gaé to. CKT. Ngoyong, ngoyong, Ngap. Ci, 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 cang jak ci, Pu. Iya, iya. Ngujang nyonyo cang jemak ci? Apa masalah ci? Nyonyo sakit né. Adi bisa? Mekeremen, Pu. Nak luh mara makirim mén, to léklék ci muani belegeran mén. Misi sing léklék, kondén, mara kopi gén sang. Kéweh cang ngomong ajak ci sebenarné. Mo nak mulih mo. Bin nyangetang sakit kena cang jak ci. Matur kén semetoné sami. Engkén iraga pang bisa ngatur, pang bisa madarsana raos, né daerah Ubud, daerah apa Ida Betara di Penestanan dunga. Wén Kak Mangku. Ci dot sugih? Sing. Adi sing manggutan, sing to ke samping. Makita. Ah, mabalik nah ci to. Mabalik nah sih, balikang. Adi ngoyong balikang, nah sih balikang yén sing to mai, yén kita to mai. Yén nah sebalik mati, Kang. Kéweh aja ngomong, matur. Bisa matur madarsana raos, ring ida dané pada semeton, Ratu Surya, pada Gusti, Angga Puri, para pragina, seniman, media sosial yang hadir pang bisa raos. Né ci ngomong saréné. Ci udah cang ngomong, ngomong. Matur. Nggih Ratu Ida Dané semeton titiang sareng sami sané wénten iriki ring Ubud niki mangda kénak rahayu. Bes, cek sing misi tanda baca bungut ci, jangin koma. Misi koma. Misi koma yang ngomong to melajah misi koma. Nggih Ratu Ida Dané koma, semeton titiang sareng sami koma, sané wénten iriki koma. Komané da pesuang gelekang. Gelek. Oh. Nggih Ratu Ida Dané sareng sami. Sané wénten iriki ring Ubud. Nah, katolih cang mungkin ya kuat ci ngelek megelek megelek. Cara ketak betek cang kéné. Ci masalahné lenga dadi jelema makala. Yén nak maksud misi koma ta, inggih dané semeton titiang sareng sami sané wénten ring Ubud, sané nonton Calonarang, titiang nunas geng pangampura, kéto maksudné. Nggih, patut kénten nggih. Ngawag-ngawag ci ba nepuk tukang undang mara to. Spesial teka uling Amerika to. Nah, belog to. Belog orang ci kemelenga ci. Lék-lék gumi ramé ngundang liak, ija bani liak mai. Maksud ciné? Bupati undang maan pipis. Yén ci undang apa sing nano? Begitu. Gagal. Nyangket bungut ci ngorang gagal to. Aget masih cang gagal, ajak cang ci mai, cang ajak timpal binsik. Di Jepang, Tiongkok, Filipina, kau bulu di beten umah. Bondres baru. Banyak bajang nyongkok jit né ngenah. Mabulu langah-langah. Au, ih, jijik. Jamané, jamané, jaman édan. Wayah. Wong tua rabi perawan, perawané sing akéh buluné. Kalau digoyang, ser, ser, sebuluné. Kalau digoyang, ser, ser, sebuluné. Kalau digoyang, ser, ser, buluné, ah. Kéné, kéné, kéné. Dot sugih. Ba ci milu-milu, dija ci manas cero abon kéto. Lah, jo ulah-ulah ci. Cek abon suun ci. Dadi cang matakon. Dadi, nyén sing dadi matakon? Ngujang jeg matakon sajan Betara Wongé jelék ajak ci. Oh, né aké mai karo alék ci kéné. Oi. Nyén ci ciang ci? Men ci, bo. Ih, mangku né. Lah ci, bo, kuwi maksudnya. Misi ku, bé. Ci macai-cai, cai. Cai deh, mah cai mai. Ci duraka, ci né. Ci taén nenten nak bagus. Nyén bagus. Bagus. Cang. Gua mau pancaru kuluk semprot bensin gitu, bagus. Nah, uli joh né, uli basa kena. Adi uli joh. Uli je. Uli Buleleng. Dek, aki uli Buleleng deh ya mangku ida bagus Cokorda nak agung biasa cai maju. Ci mara mangku. Yén sing inget-inget cang dalem puri ngayah, yén dalem cang cuma apa apenang cang ci langsung. Sorry, kudu, Don, tuh seken tuh munyiné tuh, Don, di dalem puri seken sing idang mulih cangnya. Cang magending keseng. Engkén. Mamiu. Mamuit. Ben mani, puan, yang ijo. Ben mani apa ben puan seken nah? Yén ben mani puan gitu. Ben telun berarti. Yén ben mani, ben puan, ben telun, ben petang dina, ben abulan, ben ngatiban yo. Oh, mati tuh. Nah. Jawaban nih. Mungkin kena ci nih. Ci nagih nantang majaguran goban ci kan mareso demam berdarah tuh. Terus isi gedé. Nih sing nawang ci. Buleleng tuh nak kota petarung ci. Buleleng petarung. Bé petarung kelas cang. Hebat Bulelengnya. Hebat petarung kelas cang biasa. Engkén. Dia yang lawan pecalang petara lawan cang. Wih, sajan. Mau. Aing sombong lemo nih. Iya. Metakenan san betara ngeji lemo kéné ngono. Sing betara tepuk maksudnya. Sing bu biasa. Biasa. Uli ija. Uli Buleleng. Uli Buleleng. Buleleng. Oh, sing ada Calonarang Buleleng mai ngalih gaya. Nih, tuh mara lucu. Ci kok sing lucu. Né wong mendadak awaké nyak mau payah tuh Pak Yan Sukla nulungin. Pak Yan Sukla. Buron cangé tuh Pak Yan Sukla. Sekah cang idup-idup cai. Sing to, sing nyoran yang tadi mata aku dulu. Oh. Sing bis kéto, sing pejalan anak kéné. Ah, tepuk cang, Bang. Yén tadi matah gedé, di sing nyak kéto. Sing, yén majalan biasa kéné. Nyén, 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 nyén aja, nyén, nyén. Tapi yang seru, yang ada matah gedé kéto seru. Arnania. Cerakan ku kita. Eh, gaya ci cerak amplus. Apa amplus? Apa amplus? Tekawat ané pesu uling di jit balang itu. Amprus. Apa? Amprus. Tuh cara di Buléléngé. Cara jumah cangé amplus. Dija ci maan tembakau gorila. Tuh. Nyén mayasin? Pragos. Nyén? Pragos. Nawang Pragos? Sing. Wah, Jun. Ih, Pragos adané. Iya, dia pengelar ragané ngandeng awaké mai. Eh, pang tawang, pang tawang Cina. Biin macai-cai, selisih umur ci jak cang tuh 19 tahun. Ci mua mai. Mémén ci tuh cang mitrain pidan. Oh, nyén, né lu, nyén. Asané tuh luung si duri tuh. Ci milu. Dadi. Bisa ci mamunyi kéné patuh. Iya. Dot ci milu mamunyi kéné. Wénten malu dadi mangku mara bisa. Sing nén malu mémén cangé nyén mitrain. Cang. Cocok benar cangé kéné ci makada. Wah. Mémé pakang bungut mé selengere cepok mai. Eh, bangkén penyon mai. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Adi cel siap rengasan cai. Itu nah gini. Mé, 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 mé. Lagi nyelender, mau dicocok deh. Mai, mai. Nu mémén ci idup. Nu idup. Nah, jadi kan ya lah tengah mitren kéné jenang na dadéné. Né, bo makada sih sangkala cang idang mai. Sangkala. Mai kan. Sangkala. Sangkala apa selamat? Asana cang idang mai. Begitu. Né banget paksaan mai. Mai masalahnya apa? Nas nyilih make up gaé nangu. Ayah mati, jumah sing ada ngrunguang. Nyén mati? Ayah awaké. Ayah tuh nyén bapa? Sing, ayah tuh. Ayah, ayah. Yén cara dini ayah tuh bapa, bapaan ci nu idup. Sing, bapa cang nu idup. Padahal awak ci cenik kok keras aja dengkiané. Bapa awaké orang bangku. Nu idup bapané? Nu idup. Berarti do milu grup cangé nak khusus grup ané bapané bo mati-mati nih. Bapan cang bo mati, bapan sengap bo mati, bapan ci matiang malu. Wah, matiang bapané malu, mara milu magrup aja cang. Bapan awaké mati nya, awaké mang. Do awaké dé matiang, kayang nasné matiang. Adi lengah-lengah di cicing ini. Di cicing. Iya, cicing, mangku nih, mangku nih. Mangku cicing aja. Nah, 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 awaké ngarangin mangku ciné sing. Betawang ci mangku. Misi ci. Sing maksudnya gini, ayah. Ayah tuh, oh, bahasa Indonesia apa? Ayah tuh kakek. Wayah adané. Oh, ya wayah pas tua. Udah umurnya? 90. Oh, muda no. Aduh, muda. Muda no, kuburan cangé bos 400 tahun umurnya, mara wayah. Sing maksudnya yang di Buleleng tuh ayah tuh. Ayah tuh. Ayah tuh. Ayah tuh bapan cangé. Bapan. Apa? Oh. Nih ayah. Oh, bapan bapa nih. Cén. Sing bapan bapa. Apa alih ci? Oh, ini ayah, Cén. Sing maksud nih, nih, nih. Nih, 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 nih bapan cangé. Nih. Aduh, au, ih, cici. Aduh, cici. Sangsek cangé. Nih, nih, nih kan bapan cangé nih. Nih bapan nih. Bapan nih kan. Nyén melu, kudu cing lah bapa, di liu. Besik, besik. Nih cing jam milu. Dia milu. Nih, men cicing sini dua orang ini, dia milu nih kantongnya lima nih. Lebihan cicing bungut sini. Kenapa masih timbal cicing masih? Nih bapan cangé. Nah. Nih, oh, bapan cangé kan lah bapa. Oh gitu. Nih, bo, nih, nih mati. Nih nu idup. Berarti nih ngujang kejang-kejang ketian nak uli tuni. Sing tuni kan nu idup. Ané cén idup. Nih. Oh, nih idup. Nih idup. Oh iya, cuma nak nih masih ngidupang, asal bo mati nih ngidupang. Kéné angin idup ya. Ngidupang apa? Aduh, ih, pengen. Ah. Pengen, pengen. Begitu ayahnya mati. Mati. Masalahnya apa? Saya ada masalah mati kan ya. Tuh apa sebunan ci nyatuang ayah ci né mati? Sing, ci pang nawang. Bo cang nawang kang ujang ka idup wayah ci né. Sing nyén nawang mang sumbangan. Ah. Wah, aja kalah, oh. Aduh. Dong main nake sumpah. Eh, siapa ngorain waktuné cang nak magaé masih? Magaé ngujang? Di KPU. Magaé di KPU. Magaé di KPU, ai. Bin 2000 suarané cuma alih mo. Salingan cang, bos cainé sing lolos verifikasi. Nyén tuh. Tuh, bos cainé ajak-ajak Ji Nopéng, bilang ngaturang ayah, dadi calon gén sing tuh. Cang kan dadi calon, bukannya kalah. Men? Cuman timpalé menang. Oh, gitu. Mara yén tawang menék mara kanu bu dadi pasangan Bondres wakil Bupati Tabanan. Yén cang mai dadi wakil bupati, sing cang aba Bondres ke gong kayang wantilan aba cang. Wah, wah. Iya, apa sing tawang? Sing idang sing aba wantilan sekam gong, wantilan pragina, apa sing idang aba? Bekalah. Di ngorang kalah tuh gigisang bintik bungut sini. Cicing. Bekalah cicing. Adan sini nyén. Busut. Hah? Busut. Kan bos suwut mulih ya, Mang. Adi mulih. Bos suwut. Pusut, P U Bu, S U S U, at, pusut, kuluk, pusut. Jelek sajan pun bungut no. Karpet kena mau gini kok. Apa mamang jadi beleleng? Biasa mamang nasi, bebule. Ini ada pusut. Pusut. Ini panjul. Oh, panjul. Sengap. Sengap. Oh. Sengap panjul. Sepa. Adi sepa. Sengap panjul. Inci milu si sekapu dari. Adi sekawan. Sekapu. Adi ngenah-ngenah. Sing uli di Buleleng aja nah. Uli Buleleng. Adi cek terus ngomong cicing, cicing, cicing. Pokoknya di paling Buleleng cicing. Cicing. Amun akrab di soy. Eh, eh, cicing ijo. Paling nak kuluk ci gitu. Oh gitu, saya ada jelema berarti. Yang paling gede kan cicing piratan ini. Apa artinya itu? Ya cicing pirata. Oh. Timpal artinya, timpal dekat. Namanya kuah yang Kak Mangku, nah Mangku, Mangku. Kéné ku. Sing stabil bungut ci bin, kak bin, cicing bin, cai apa aja kena cini mah pete. Kéné ngap. Kan sengap. Nah, nah. Kéné ngap, Kak Halus. Iya, kan ajak cang bareng sing. Sing. Kéné ngap, ama manipuan ke Tabanan, ngelah timpal sehati nih, bo. Eh, cicing pirata, kuluk ci, itu artinya akrab artinya. Cuma cang begini, eh cicing kuluk pirata tegor bungut eh. Padahal bo akrab di cicingnya. Cicing apa cicing ngomong? Cicing cange. Aduh kuluk adane tuh. Apa beda cicing ajak kuluk? Len. Ya cicing. C malune. Yang kuluk. Kau malune apa? Ini sing taman masuk ci. Pantes kalah ci. Masuk ke sing taman. Cicing jak kuluk jelas beda. Dene ne S3 cicing kampah ci. S3 nih doktor. Sing. Men? Men S1 kan sarjana, S2 magister, S3 doktor. Sing cang S3. S3 tuh. SD, SMP, suwut. Cang mara sekan S3. S3 maksudnya? S3 cang. SD, SMP, SMA, SMK. SMA apa SMK? Sebenarnya bungut ci agak konslet aja cang ngordo. Ini bu sing ngerti. Sebenarnya ci SMA apa SMK? SMA, tapi man masuk di SMK. Mendingan bidan di LP kudu masuk maksudnya. Iya LP. Maling kucit orang kan? Ada awaknya cewek orang maling kucit. Pusing cang berarti tuh. Wah, nih. Cang dan laporan aja. Nih Miftah nih, Miftah nih. Miftah apa? Fitnah. Oh, tuh, Bu. Cang mara ten masuk. Nut-nuten cang kan ci. Oh, cing lawan itu. Sorry, sorry, Bu. Sorry ku di aluh ci saja na mangku gitu nah. Eh, daya, daya ci jadu cak. Cak nak mantan mangku sombong kan sing. Wis, serius? Iya, mantan mangku cang. Mantan mangku maksudnya? Sing tawang ci. Mantan mangku campur nama kapate waktu keliwat nih cang melantik dari mangku. Mangku apa? Mangku merajan. Oh gitu. Oh, purnama kepat melantik, purnama keenem mau pecat. Adi asalnya cara ngoto di warungnya jane. Mana kene? Purnama pecat, melantik. Purnama kelima kene-kene. Saya nak Buleleng biasa ya gitu bungut ci ya, basalus ya dua. Bungut ci. Ati mau bungut-bungut ya. Bang, bang, paon kan bungut di sini. Makanya ada bungut paon, betaranya melinggih. Toh Brahma di. Betara tepuk. Adi Betara tepuk. Betara Brahma bungut. Taen tepuk. Taen api itu. Api itu Betara Brahma. Tuh api kujang, tuh Betara tuh. Oh nyak tuh. Ci nawang gitu. Nyen tuh. Pak nyak sing ci lucu po. Ci dak sugih. Do cang sugih. Megaé mau. Iya. Ini ba jani ngalih gaé. Oh, iya, nyak bangun pipis. Sing seken, adi. Kan? Oh, iya, nyak bangun pipis nih. Ya, sugih apa dong, Dot? Oh, iya, nyak bangun pipis. Nyén ngorin mai? Pragos. Mara tawang cang. Nggih. Di HP ini jeg luung Wah Jun. Ada nadene Pragos. Pragos. Kaya Kang Wang, Bang, samas jeg nak. Liu to. Samas ke bekel ke Plelen. Sama sekali. Sing. Nggih. Sama sekali to, Bang. Dulu, Ci. Lihat, Ci. Eh, dia nyatuang nyatu. Kéngkén maksudné yén Ci Dot masiap? Eh, gaya ciné pe. Kéngkén jemplek mengsap ke. Eh, sing bapak, sing betawang, Cio. Apa? Ané viral to. Apa? Poyo. Poyo. Sing ada di daerah Gianyar ané kéto-kéto viral, ané viral to. Oh, kéto-kéto baru viral. Nah, itu, Bu. Makanya melali kapak-kapak ke Gianyar, pang nepuk gumi Gianyar, Gianyar gumi seni sih cara jumah jadi Buleleng. Wah, gumi cang seni sih. Seni. Seni gumi cang. Apané seni? Seni tigtig. Apa ada tigtig gamelan, proginum, kecang tigtig gitu. Gitu. Adi ngajak i Pragos ngajak jelema kéné-kéné mayo. Duh, bocah sing sawang adi nyak Pragos. Gos, kéngkén maksud ngajak pek ngino kéné né? Ini gitu aja. Pragos. Nyén Pragos to. Wah Jun adan yén ci ngomong-ngomongan Pragos nak anak buahnya Pak Yan Jumat to. Nyén Pak Yan Jumat? Pak Yan Sukra. Teka punya Pak Yan kéné, Bang. Nyén, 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 orang gitu. Macam-macam. Tapi senior-seniornya ajak ngigel jani, oh. Sing ada senior, sing ada senior, main penyanyi Bali to. Sing anaké wayah-wayah ajak ngigel. Memang ci sing setia kawan jatuh. Adi sing setia kawan. Lengan baju cang jawabin sih. Nih di belakang sini. Men, nih, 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 nih baju nih. Ini baju nih, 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 salu, salu. Nih baju, salu, salu. Ini buci lemo bidan imunisasi kompor ci uluh. Amun imunisasi bubuhé amah, lu komporné uluh lu. Depan, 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 pang kelet nanti ngamuk pang, pang. Pang, pang gitu, pang. Pang amah cicingin tuh. Pang, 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 pang. Tuh, Pragos saya nulungin tuh. Wéh, Kos. Ini mari cicing sing amah tulang ada ini. Engkén. Coba paling. Adi embus. Eh, mé, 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 laku, mé, laku. Dah, dah, pang gitu. Eh, misi pikul baju cine. Adi saklek kéné jelema Badungé, nah. Ci kéngkén maksud cine, yo sing bisa ngelepang baju. Kéné carané. Cah patuh si jadua, eh. Mai, mai. Eh, kan benyah, benyah. Buka, buka. Cek. Repotan kena mati urusan cai. Buka. Nah, dia langsung keningan. Oh, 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 oh. Banting. Sing, sing, sing banting. Banting, Pak. Bandingan lagi. Né nak guminé jani grubug, duh, ci dengan awak-awak, dini ja awak, ci banci ngomong. Adi grubug itu guminé dini. Hujan. Pak, ci sintening mabalik Calonarang di Buleleng. Kaling aja. Calonarang satu, calon DPR liu. Saja di Buleleng nak soleh-soleh guminé. Mungkin. Kejang eling penabuh. Ci mekang mainé. Ngalih gaé mainé lucu. Cuma ada orang do sing nyang adas. Orang dan itu. Nak ngupah wayang, kadén ci nganggon kéné do. Apa? Blencong, nak langsung ke. Iya, itu sing matunjel tuh. Mungkin. Apiné kertas kemu hidup, apiné lantas gitu. Oke. Mai. Itu satuané. Oh, itu satuané. Itu satuané. Grubug jani guminé. Grubug. Pipis bejemak. Apa bejemak? Koné bangun ya. Dong. Aduh, terus ngomong gitu kan. Aduh, Pak. Nah, kayak ku. Berita itu. Iya. Sengap kalah. Sis. Nah, ajak ki balian. Cek hukum ini. Hukum ini. Jani engkén carané né? Né jani alus raga nglapor né. Ijo nglapor. Di ke puri. Oh, ke puri nglapor. Iraga dadi panjak yén né tolih raga sing ngidang ngomong apa. Saja masih. Nak bu ngantar benyah guminé. Hah? Makanya jani harus ngelapor. Harus ngelapor ke puri. Kéngkén carané pang nyak guminé, pang nyak kerta, pang nyak aman ke puri jani. Nah, jani engkén. Oh, ya, ya, lapor. Main. Passing terus di kéné guminé. Main. Mau jalan. Oke, dia juga. Wah. Kalau gitu, jangan di sini. Ih, nih, oh, né ya perang. Bos. Né buat terdakwa ngajak cang mai. Ijo ci maan saja, ilmu sing berangkat. Oh, né ané ngajak ci mai. Né Bu Pragos. Né dah né kita. Pragos tuh Krisnané. Wah, begitu tagin tanggung jawab né Pragos dan Gos, melu Gos. Uling jani suud ci madan Wahjud Gos. Gos. Nyebut merek ya ini. Gos. Nek kéngkén ya mau jalan sini, mau jalan, oh. Jadi dadi penasar, adi negak, sing natakin pano, bangun. Né penasar, sing nama penasar. Kada ci pano né. Bos, soalnya bos. Né madan bos Pragos, asalnya pesu harus negak. Oh, gitu. Hormatnya cicingé caci. Dija bakat ci berngejuk jelema né. Né lebihan pakaian tuh sing lah baju miskin sanget. Wih, patuh. Né jelema kéngkén né. Né sing jelema kéngkén né. Hah? Ci uli niki né. Eh, bangun. Ngadeg-ngadeg cai teka mai. Adi cai kedék bada, eh, Gos, bang penonton né kedék, cai sing dadi milu kedék. Né sebenarné bepentas apa mara gladi né? Gladi, gladi. Salo baju cek. Patuh, ci, eh, ci ka mangku. Dadi ci. Pemangku mah tukang cét ci né. Tukang kawak ci cét, cét. Ini tuh. Oh, aduh. Wah. Oh, eh. Eh, Gos. Ben. Yén ci mula apa ci, Nyul? Yén ci seken wanen ngap lawan ngap. Mun ci yut nglawan cang ci, Gos. Apa sing sekaya ci lawan cang? Bani ci nglawan né. Yén bani ci nglawan, kalalih cang né majalan kéné. Ngamat amat adan guru. Oh. Ingetang mani jam 6 kita kumpul di rumah guru, kita pesta merayakan kesuksesan Calonarang pada malam hari ini. Yuk. Cang sing ajak. Cang milu, cang milu. Sing. Wéh. Pang laci baju malu mara milu. Oké. Eh, cang sing ajak, cang sing ajak. Aing, ci sing makedék. Mundur, ci mundur. Boh, ci balik jok. Mada ajak awaké jani mai sing tanggung jawab, sing malah ajak cangé. Oké, oké. Abi merekak gitu. Oh, semenjak ci ajak cang ngigel semakin merekak ci noh. Sing, iya. Mula kéné-kéné kan foto jelema di Buleleng kok. Kéné, Gos. Adik, Gos. Men nyén. Waduh. Kéné nyén Paman Pragos. Ah, gitu, Bang. Emang man kéké. Heeh. Kan ajak di sanggar tunjung pidan kan? Jadi ngigel cuma kayak gitu. Mau genep san cuma kayak ini. Mana wak peturu, wéh, wak peturu mau pecat ngoyong. Oh, iya mau pecat. Neken suud, to suud masih. Cang sing mau pecat bungut ci. Mana ané di perempat Kediri itu kayak gitu. Wéh, bet satuang situ. Né guminé grubug yang bo matur busan bo meleh keliling di daerah Tampaksiring bo keliling sana. Uwug guminé. Wih, liu nak mati. Ané diajari tepuk cang nak mati tuh palas nas jak batisné. Wih, wah, yén adep démpér kéngkén. Kéngkén ci né. Cang sing kéngkén. Cang ingat cang dulu ibarat. Oh, beli dari belasan. Kéngkén dulu. Sah kéngkén. Oh, gitu makanya tiang matur jani jok tolong jok ninah pragatang gumin tiangé. Jani lantang. Ke Karang Kepatih, ha? Nah. Panggilan Dangé Senopati. Nah. Bang Pragat urus, ya. Mapan bisa gumi jani. Dabrawan panjang pang siaga kerja. Kéwala ada petakon tiang besik. Ini lu. Dot sugih. Lu deh dot sugih. Sing tama-tama ketemu tuh sing. Nggih mangkénten, uningang jebos sareng Gusti Pasih. Gusti Pasih. Gusti Patih. Aduh. Pajan ada di taman SD. Uningang sareng Gusti Patih, guminé niki di Kediri ampun uwug, pang dané Gusti Patih nedunin. Uwug san, nggih, uningang. Tidak tuh. Jangan begitu, kirian jadi, eh. Nggih. Oh, udah, udah, eh. Begitu, tiang mau pamit, dumun kami mesobiakin semetoné sami. Nggih. Sobiah aja. Nih, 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 sobiah. Ayo, sobiah. Nah, nah, nah. Lah, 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 lah. Wah. Berjalan dulu, konyol. Uningang nggih. Orang masih nyanyi Pragos nah. Hei. Mapan kéto nyén para panjak seketo. Woi, wajib unut lah, panjak makejang mati. Mati. Suud gelem lantas mati, suud mati lantas gelem. Jak sing kada pangitung. Sing pegang-pegang, ngungin mirip dini di Kediri. Jani lan tangkil ke Karang Kepatihan. Iya. Tangkil menda kadi prapatih. Lah di banjir. Gancangan pecalane paderena. Kadi tukung apa bahaya? Nah. Nah, sing karasa beka di karat patihan. Ngilang tangkilang, tangkilang, Li. Jangkang karang manodyan Ratu Mas Kuning. Oh, inggih mamitang lugra titiang kadi linggih dané Kriana Patih, lurus, lurus medal, lurus medal, lurus medal. Oh, iya. Sira Kriana Patih. Ayo, terus, terus, apa hubungan? Ori sampun ngrangsung gunang raja busana kepatihan. Betul. Iya, dia nerep sirep, iya, sahananing kumatat bumi. Ori sampun palungguh Gusti ngrangsung ikang raja busana kanti rasa sing akening bani. Aduh, medar bari kanan pergi witan. Mau kejar bumi itu, Li. Ngocak ikanang wit, mamang ikanang wit. Wah, kéto yén ngléncong pasih, eh. Urus, urus, apa orang? Deleng, deleng, deleng dari pawidian sira Kriana Patih kubangan abrak. Oh? Wah. Kéngkén mirib, Beli? Sampun, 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 sampun. Apa rinasa tekah pinganika pakarma ri pawidian sira Kriana Patih? Kéngkén mirib? Bawa, wibawa, tan sida titiang ngenang Palungguh Gusti. Bawa, wibawa, wibawa. Angop saya. Iya ring swarga kaya apa? Nah. Swarga, Nun. Iya naliang ring swarga. Oh. Luir sakadi Sang Hyang Indra, Ratu. Mawibawa. Sang Hyang Indra. Iya, iya. Betul. Wah. Kawina. Mawibawa. Rega? Iya. Yan intun mangkarna hadan, hadan kawingking, hadan kawingking. Iya, iya, tiki sira Kriana Patih piparai rumah. Wah, ingkang siaga sairing ngapih kali pemandan Palungguh. Lan, iring. Inggih, inggih, inggih. Nggih. Para ane omah. Tampa gangsul sawang dalem. Nah. Lan Purdi. Inggih, inggih, mamitang nugraha titiang Palungguh Gusti. Dados tios tata welanan singgih Ratu. Menawi titiang sareng adik titiang wénten liwat, mapih tata mangkat Palungguh. Terus, terus picayang titiang Palungguh Gusti. Iya, tiang karma saturan cerakan ira. Waduh! Ya, makarwa kuhinane. Inggih, titiang. Apa nimitanya? Ing ulun nyih nengakena puinganika makarwa. Napi sané ngawinang Palungguh Gusti ngingeng titiang pinaka bareng sareng kalih? Yén dados titiang uning napi nika sané mawinan? Durus, durus. Menawa kita sampun kamawruh. Mirib Paman Gunawan. Indik napi nika? Rikalané paseban. Wana wus sira sang natén. Betul. Lamah kandung ing ulun sida rujuk marwanten ing wisman sira. Maya wilah. Adone lantas titah Ibu Sang Ratu. Muni wara. Harus saja. Mutus kadi pamargan dane Jaya Patih, pangidang ya kematian Maya Wilah. Ketongos ya, Imam Maya Wilah itu. Oh. Rugi kanang jagat Kediri Raja sangkanen sira. Wah. Maya Wilah. Adone wa gumi Kediri Raja cara jani sing ada lén ulian Ni Maya Wilah. Yo, mirib lah. Nah. Sangkaning sira Maya Wilah agalaraken Darma Weci amati-mati wong tani. Nah. Ulian gegelar Ni Maya Wilah, ngawinang ruk jagat dini Kediri Raja. Matiang anak sing lah belih. Lah belih, saja. Kewala! Ayo, mati sampun api arang. Iya, dari nafsu tekap iwulun waluyan iwulun pinaka antiga dia. Ini waktu. Yén rasa-rasa yang iki cara. Aduh, pet batu nih. Berat. Berat. Nah, ubi meneh kok pasti ngelah. Nah. Dugi dua kok pasti ngelah. Benar. Rinasa tekaping ulun meh-meh sampun lepas jiwa permanane ulun. Iya. Pati rasa ya jalanan kena jiwa permana akyang telah itu. Oh, hang sing endo. Oh. Menawa kita weruh sira Maya Wilah. Tansah pinaka sisian sira alun-alun tepunipun. Mirib pepineh Paman. I Maya Wilah sisian I Walu. Ia nguwug gumi dini jani ulian apa? Ulian ngwales matin buron. Buron sing saja. Muni Purwa. Nggih. Pira kueh tabeng wijah Kediri Raja, sami pecah sangkaning sira Walu Ateng. Inget beli doké bidah. Nggih, lho. Makejang tabeng wijah Kediri Raja cek matiang di Walu Ateng. Sakancan tabeng wijah, sakancan pepatih cek matiang. Ha. Ijo kandé ngelah jematan wirasa. Iya tuning danian rinasa tekaping meh-meh sampun lepas kanang jiwa. Yén terus kantenan sing asal kenyalan kita. Bener. Kéwala. Orang kaya kepada Gusti. Umengat di mulut diri, sesanané dosing kesakaya. Sesanané pengarang patih. Éling angka sida ing pamargan, sepat siku-siku rasa dadi kemadang. Pinaka para patih sapunapi? Patih Kidaran Patuh. Patih Kidaran Patuh. Yan sampun ana titah ri sira Sang Nata, wenang di mulut pinaka duta. Yén ada titah harus majalan. Harus majalan. Yén dadi batas, yén dadi pekelin. Mapan né titah sing ento maelan nang gumi. Oh. Wah, iya. Iya. Iya, ditur makada sadi tadi mangkin. Iya. Rujuk barwatan wisman sira bayi. Iya. Jani. Oh. Kang ngalih umah ini Maya Wilah. Iya. Lama karena tanpa sewa. Terus, yang kena tel apa bocah? Ya, itu yang ada kemungkinan. Ayo. Terus tidak sairing. Lilan iring, Li. Iriku. Lumampah sira kerja apa? Riang. Wah. Lumampah sira. Waduh. Wah, ini, ini, nak wisan. Mriko? Ya. Menawa sampun prapta wara catus. Sing marasa pundi aji pempane saget to. Pundi pempan? Muka cihna rinasa tekap di mulut. Liu ada ceciren bumi teka di Subang nekat ini di pempan. Nih, bocah jang nih. Ini berat bocah. Suaran goak aga galok. Suaran asu. Oh, icéné di ngambil. Icéné ulun. Keraung, keraung ya. Ulun-ulun nyiriang bumi. Oh, di ngambil bunyi kuak. Wong awe res-resin gatine kang nyana. Nih, ngene cang jejeh beli. Rasa makejang di tengah tangkah yang di tengah. Gimana? To sing kasinatria. Tan wenang mauni. Nah. Oh, Sudarman dadi sang kasinatria sing dadi ngelir. Yang tan pascat ikanang pemagir. Betul. Natan wali. Yén sing idang magat gaé cek sing ngiring. Sing ngambil setone nepekan nemandang lima tangan. Nah. Yo. Mangke gedang sigra-sigra menuju perawatan wis pasir. Yang saya Ibu. Pepatah kalau Waduh, lintang jejah. Waduh. Aduh. Beli. Sampun ora beli wis sira. Kerasa beli malu rumah. Luir nian matur gamuh, kanang ya tuwis mani. Kéné serem omah né, Beli. Dekat tengah kena omah, ya. Wadian maparnes Sri Angga sarira sira prayana patih. Titiang énten taler Ratu. Cecah manah titiang ki. Kepus bang asané awak itu. Patuh. Iya. Hei. Maya wilah pukingan itu. Nyi Maya wilah. Hei. Iya, iya. Teki sira Kriana Patih Kumbangan Abraham. Prapta mangki riwis maning anika. Mirib nyi suba nawang. Nyeh. Teka mai ka umah nyai né buka jani. I Mulud pinaka duta. Saking sira Nateng Kediri Raja, lamakana sida I Mulud amajah kuwi. Titiang puniki ten wénten sios. Duta ring jagat Kediri. Prapati di Kediri, bener. Tiasna sebatas utusan. Bener. Mapan kita nglaraken Dharma Weci, amati-mati wong tanpa dosa. Wiréh I Déwa bani nguwungan gumi Kediri, ya. Ya. Né jani tanang, né pakéweh Déwa teka mai. Yolah. Yatna, yatna, puhinan itu ngomong jiwa permana. Bang, jani ngapa jiwa permana, Déwa né? Melangan ngapit dan ngapuh jenang. Yatna, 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 bukan itu. Yang siapa? Si guru. Alon-alon, Gusti. Yes, kerontong silat. Waduh. Wah. Mai wilah, bangkit tadurungan kita penyamate. Sing bener. Mati, kayu kayu. Guru. Ayo, ayo. Alon-alon. Wah. Sing wong mati, kayu kayu. Wah, nu hidup ternyata ya. Aduh, weh. Kantos, kulitnya kantos. Ternyata. Wénten sing siang sira. Nyi Mayolah. Kita kumang anak perang, tidak ketebeng wijang jagat Kediri Raja. Eh, yén sing belih pun waké narto, ni mirip Prapati kumang anak perang teka mai. Kumang anak perang. Yén ning kéné paripolah kepada ksatria utama. Nista dama yata. Tanpa guru parilaksanata. Eh, Déwa, Déwa Patih Kumang Anak Brah. Yén kéné pajalané Déwa, bani nebek tangkah gelah ring kalané sing mirib kéné pajalan Sang Kasinatria Prapati, hé, itu di Kediri. Ring di kita berjaga. Dija mirib Déwa maan belanjaan kéto. Wani kita manjing maring wisman sira Nyi Mayulah. Saha anuwek dadanku rikala atur. Kata teka umah waké lagut nebek tangkah. Ih, kalaning sira dija mirib belanjaan Prapati rodonan. Ring di singsalku. Apa mirib lih ni? Marius, wilah, kuhingan iku. Hei. Apa, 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 warah, apa, warah? Maya wilah, Déwa. Apa orang Déwa dah? Mawalik kita saja lawan sira keren. Sing nyén mabalik patakon ento. Makuéh kita tujang. Saja liu munyiné Déwa. Tanpa guru sira keren peteh kamu makan. Orang titiang tanpa guru kita. Nista sira keren peteh. Kadén Déwa nista sangkan titiang. Mapan wani nuwun krikalaning atu. Hah? Sing nyén Déwa né pelih mapan titiang bani luak datang Déwané. Makana kita mauruh. Ya, ya, teki pinaka duta. Ya, tanpa sejati kana pamake. Mangda Déwa uning, Titiang niki nak pinaka duta ring Kediri Raja. Yén sing yén kanti mati déwa ten sing tiang kasem kiring. Yén sing nyak getih Kumangan Abrang sing mawali kebo. Ya, kéto, kéto, kéngkén. Ah, kebo ada Abrang ngomong kiri kanan kéto, aduh. Mirib i déwa menawa. Yén tosin ke sinatria, yén lawan di kadang mesah. Wenang ngawé naya urip, ha? Ha? Yén nglawan musuh mula patut ngelar ané madan wiwéka, daya wiwéka, daya. Ya, mapan wenang musuh kerinyokan. Mula patut, mula musuh kalinyok kéto, nyén. Ngerti pesing. Mayu ilah. Héi, mayu ilah. Apa nimitanian sira Kriana Patih Kumangan Abrang wipraya mejahaken poingan itu? Mirib i déwa suba nawang. Apa kranané titiang mejah anaké buka déwa? Tan surut-surut kita hanggawe weci. Tan surut-surut kita mati-mati wong tan padosa. Mapan parisolah i déwané sing suud-suud nglarang mati-mati wong tan padosa di bumi. Yan yukti kita pragyan. Pungut kita angawe rahayu parikanan jagat. Yan mula nyén i déwa sakti, da nyén rahayu kaya di jagat. Da, ah, benar. Cuak. Apa? Apa, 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 apa? Oh, mati, mati wong tanpa dosa sing salku. Yo. Yo. Mangké kéné dah. Émbéng akadé, wah akadé karnata makarua. Kepengen kuping déwané jani nah. Apa nirmitanian sira Nyi Maya Wilah amati-mati wong tanpa dosa? Apa ning ranang wake bani ngematiang anak sing lah pelih? Mapan ning ulut paweh panugrahan sira Hyang Batari Durga. Oh, mapan jani gelah nyiwi panugrahan madan Hyang Batari Durga, wenang ngadaken madan pralina. Darma weci, aji pakiwa kegelaranku. Wenang ing ulun amati-mati wong tanpa dosa. Menawa ring di sing salku. Uli ja mirib pelih gelahé. Maya Wilah. Héi, Maya Wilah. Menawa kita tan kamuruh. Mirib né sing nawang. Apa kinaran Durga mapan kita paweh panugrahan dari Batari Durga? Misalnya cai nyai nyiwi panugrahan Ida Batari, mirib nyi sing nawang. Apa né madan Durga? Durga kinaran res-res. Tut? Res-res ring endi wania? Durga né punika mateges res-res, kan? Yo. Dija tongos res-res, ya. Mirib déwa sing nawang dija tongos, nah. Ri sajeroning ati. Yan ati ring endi wania? Ring yan ati dija tongos, nah. Pastika ring daleming angga sarira. Pastika ring tengahing angga sarira. Iya, to nimitanian ana pura dalem. To, ngawe ngawadan pura dalem. Juga apa kinaran Durga? Mira apa masih nani madan Durga? Durga kinaran pamidana. Durga to sing ada nyén pa ani madan pamidana. Siapa wenang pamidana? Nyén ane wenang apa pamidana? Siapa tan sida anglaksanaaken ikanang yadnya marwanta jagat raya? Wenang kita mapidana. Yén ada anak sing idang larang yadnya di jagaté, to mara wenang. To, nimitanian yekti sing salah mati-mati wong pandang pedes. To, nyén pelih ki déwa pang tawang déwa. Wah! Ya pada madu. Kumangan Abrang kala kata. Ayo kita akéh mojar kita. Oh, yan yukti-yukti kita manusia kesatria. Lah enak mati. Kira Sing guru. Pecah dulu. Nur. Iya. Hyang Panak Jinengkih Kapilayu. Menawa apa katon dénten sira, Nyi Maya Wilah. Salingkih kita manusa sauji. Anu buah. Loro, siki, 15. Wadah sepisanan kurung teki berangki. Iya, iya, teki. Nyilah. Natan pesking jiwa. Natan urus apa? Merinding, merinding, merinding. Mapan hana manusa dusta. Wani manjing maring usman sira Nyi Wilah. Piprayan bakah. Wong ngatak, watek sisian kupersama. Siap ku pertama. Merangke, merangke, merangke. Tulung makena sira ibunda. Peparek, peparek kelawan sira ibunda. Mrene, mrene, mrene. Karma sojar nanak ingat. Kedia. Nanak. Rusanakan kita bersama. Sampun yan wus bremda kakada. Kewalade. Sampun yan wus bremda sisian bersama pedek lawan sira. Ramo ya bebe. Irika sira ibun tepuk orang-orang kita. Mangke lah enak atak sisian sira kulit saya. Bersama kenapa kalian? Wong katiang parang. Wimani kaya kanan anakku. Menawa Tuhana wong suwi cekarya. Luh kena parang kanan anakku. Wah, um, nene. Wadekin sisianku prasama. Muang sisian sira Koritala. Mapan hana manusa dusta wadi majeng maring wisman sira ibunda. Ayu kita tuna yata. Tulung-tulung ada ibunda. Pepareng-pepareng ngambil baru jadi kata wisma. Kang kadya apa? Oyon turun sama pada pada sujata isra. Ayo sana bersama hutayo sama margani hutayo. Wah, pada rumah sama desa. Antoni sama kadya. Tut uri lampahin sira ibunda. Wipraya lumujuk maring dadi kanang setra kada bayu. Lama kana pawit panugrahan sira Hyang Batari Durga. Kewala uri lampah sira ibunda kaya mah. Singgah. Pakulun Paduka Betari. Pasang tabé. Iya, iya, teki sira Nyi Wilah. Wiparaya aminta sih kalawan sira Hyang Betari. Lah enak mangké. Tumedun, tumedun ningaliku. Ampura kena, ampura kena nanak inganika. Apa nirmitanian sira ngiwilah? Angoda tapan sira Hyang Betari. Ampura mapan hana manusa dusta wani pramada kelawan sira ngiwilah. Ing ulun bipraya. Om minta sih wara nugraha maring Jeng Paduka Betari. Lamakana sida sih Paduka Betari. Mabener, mabener. Menawa siapa anu wani pramada kasil yang butuh. Sungguh, antoning samangkana. Ana dengiring, ana dengiring ngangika. Lumaris, lumaris. Sisian sira Koritaya. Mapan kanda bisaban sira Hyang Betari Durga. Nah, enak mangda. Cihna anu patita. Pepareng-pepareng anggerang seperti. Ucari. Kadi apa? Wah, enak mati. Tongkon akena. Kau saya sira ni malulah. Sang Hyang Kanu maring sariku. Sarwa déwasih, sarwa buta. Tujuh teluk terang jana. Lihat. Menemah maring. Nanda. Sigera, sigera nani. Oh, sakti. Tanda sakali. Yaksa, yaksa. Usulah. Sang Banaspati, Sang Banaspati Raja. Sang Kala Dina, Sang Kala Anugrah, Sang Kala Wisésa, Sang Kala Wisarya. Wong seranakan Betara Durga. Sang Buta Yamaraja, Sang Buta Banaspati, Sang Buta Lembu Kaja, Sang Buta Jawa Bali, Sang Buta Tirta. Lancaran karya Mandala Bajani. Menawa teka hana peparang kelawan sira Hyang Betari. Ya! Mongko pada-pada mangluar. Yan metu purwa kita menurut purwa. Metu pascima kita menurut pascima. Metu daksina kita menurut daksina. Metu utara kita menurut utara. Metu madya kita menurut madya. Nah, pada peparang angawit di kanan swadesa. Ayo kita ngawit gunung ada. Wastu tandurat maka yan hana ngawe kasmala berkelantangan. Nyiwilah kalate. Wah, genap mangke peparang-peparang. Wah, liaton sabang kanda. Wana dongeng sira Hyang Betari. Kemuliaan pada marikanan angguan tu suah-suah.